Imsefliden d tmesflidin i d aɣ-d-isellen si yal amkan, imshennayen d tmeshennayin i d aɣ-d-yettwalin, azul fell-awen, ansuf yis-wen, nessaram ur ken-yuɣ wara. Ḍemɛeɣ deg waṭas yid-wen ara tilim gar-aneɣ tameddit-agi, i wakken ad teslem i wayen nesɛa ad t-id-nini, u daɣen ad tekkim yid-neɣ ula d kenwi deg uskasi n tmeddit-agi, srid deg usadrar n Numidya. Ssarameɣ yal win yal tin ara ɣ-d-itebɛen iɛǧeb-as ayen fayda d-nemmeslay, ad yernu ɣer ɣur-neɣ, ad yessiwel i wakken ad yettekki yid-neɣ. Tamirant d uskasi i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen, i wakken ad tesqerdec d acu i yellan yeṭṭef lwelha ddurt-agi deg unnar n tmetti lakked unnar asertay daɣenni. Am akken teẓram, Saɛid yid-neɣ srid s asawaḍ, yerra lwelha neɣ yebɣa ad yerr lwelha ass-agi ɣer wayen irkelli i d-icudden ɣer wayen iḍerrun di tmurt, ad t-id-nezwir s wayen i yebɣa ad yeɣlef, ad yexdem uɣlif n tnezzut neɣ n le commerce, Kamal Rezig, i yebɣan ad yexdem i ccɛeb neɣ i ugdud azzayri ccwal, nutni ad ruḥen ad nnaɣen ɣef zzit i wakken netta ad yesɛeddi asenfar-is, ad yekkes tamaziɣt, ad yeǧǧ amkan i taɛrabt, maca ayagi irkelli d ayen i yellan deg unnar, mazal ur d-iris ara, yers-d ɣef ṭṭabla, am akken neqqar lemcawrat, maca mazal ur neẓri ara d acu ara yilin sya ɣer zdat. Nwala imdanen atan ad ttnaɣen i wakken ad d-aɣen zzit n lqelyan i yufgen, atan teswa kada wa kada. Am akken i d-neqqar, timura n ddunit irkelli sɛant amkan-nsent, igduden neɣ iɣerfan n umaḍal irkelli sɛan lqima, sɛan azal di tmura-nsen. Nekni daymen nezga d la chaîne, ɣef lxedma d la chaîne, ɣef lqeḍyan d la chaîne, ɣef lvuṭ d la chaîne, anda truḥeḍ d la chaîne, mazal ur nwala ara sani i nteddu, amek ara tkemmel. Ihi, ass-a ad nemmeslay ɣef usebdad n Waksal neɣ Kusayla i yenɣan Ɛuqba ben Nafaɛ. Atan aṭas n wawal i d-yezzin ɣef usebdad-ines, acuɣer i d-yella di texlict At Bu Yusef. Am akken daɣen nniɣ-d asawaḍ yelli, yal win yal tin yebɣan ad yettekki yid-neɣ di temsalt fayda ad d-nemmeslay ass-agi. Saɛid, azul, asawaḍ ɣur-k. Azul a Sonia, azul akk wid aɣ-d-ittabaɛen, wid aɣ-d-isellen di yal tama, nessaram ad nesɛeddi akka, ad nesɛeddi akud n tiktiwin d wayen akk ad d-iwin lfayda wid aɣ-d-isellen. Daɣen ad d-nɛi surfen ahat ma yella ṣṣut-iw, ma ass-agi atan yewwi-yi-d ubeḥri di lqaɛa, donc ma yella ifukk-iyi nnefs, akka wid aɣ-d-isellen ad ɣ-ṣebren ciṭuḥ. Ccafuɛa-inek, d win i ruḥeɣ ad d-iniɣ, xas akkenni thelkeḍ, aql-ik deg usihar, tadwilt-ik ur tt-teǧǧiḍ ara, tanemmirt tameqqrant, ad k-d-yefk Rebbi ccfa. Bla mzeyya a Sonia. Qqaren awal Saɛdawi, d yiwet n tmaṣrit, d yiwet n tmeṭṭut yettnaɣen ɣef izerfan n tlawin, d yiwet n tmeṭṭut i yesɛan meḥsub lǧehd d igiman neɣ d luluf n yergazen iqublen at ičumar, d yiwet n tmeṭṭut i d-yekkren meḥsub deg yiwen umḍiq akkenni anda meḥsub argaz yemḍel tameṭṭut, maca nettat, axaṭer di yal tikkelt di tmurt-nneɣ neqqar-d anda tella l'élite. Axaṭer nekkni di tmurt-nneɣ, malheureusement, nesɛa wid yeɣran, nesɛa wid yettarun, nesɛa, maca l'élite neɣ wid d-yettakken tafat i medden, malheureusement, ur tt-nesɛi ara. Maca ma twalaḍ yiwet n tmeṭṭut am tagi, temmut à l'âge de, tesɛa 90 sna, 90 sna werǧin teḥbis imenɣi ɣef izerfan n tmeṭṭut, 90 sna nettat d imenɣi, ulac acu ur d-ggan ara fell-as, ur terwil ara, teqqim di tmurt n Maṣer, tqubel at ičumar, tqubel isuḍaf-nsen iḥeqqren tameṭṭut i yebɣan ad tt-temḍel. Donc, ad d-iniɣ iɣsan-is di talwit, nessaram d amedya ara ḍefren akk imeɣnasen yettnadin ɣef tilelli, yettnadin ɣef tlelli, yettnadin ɣef izerfan n umdan. Donc, ahat d imdanen am wigi i yuklal, xas akken mačči n tmurt-nneɣ, maca akken qqaren talsa neɣ l'humanité tcerk-aɣ akk. Donc, d imdanen am wigi i yuklalen, xaṭer am di yal tikkelt neqqar-d wid i iɣilen belli l'islamisme-agi aṭas i t-iṭṭfen à la légère, nnan-ak ur d mačči d aɛewwiq. Après la mort n tmeṭṭut yiwet am tagi, nwala akk d acu d-sersen fell-as di les réseaux sociaux, dɛan-as, wwin-as-id même abiyi, ak-qqaren voilà di ǧahennama. Donc voilà, donc wid i k-iqqaren belli l'islamisme ce n'est pas un problème, ce n'est pas un danger. Donc voilà, imedyaten-agi d-nettak, xas akken wwḍen ar leḥkem les réseaux sociaux, déjà ttréservin-aɣ-d les billets ɣer ǧahennama. Imaginons lukan ad awḍen ar leḥkem. Donc ahat wagi d askasi yeḍra di ddunit, nessaram Naɛima Iɣsan si talwit, nessaram akk tilawin d yergazen ɣef izerfan ad awin abrid n tmeṭṭut-agi, temmut di 90 sna, am le dernier souffle, teqqim ur tbeddel ara, tkemmel imenɣi. Ẓriɣ belli tiktiwin-is ad qqiment, ad tili une relève ara ikemmlen, ahat yiwen wass ad naweḍ anda argaz d tmeṭṭut ad sɛun izerfan, ur tettili ara la différence. Voilà, Sonia, ahat wagi d ayen. Nessaram. Tanemmirt. Dɣa ayagi d ayen tɣaḍ-aɣ aṭas tmeṭṭut-agi-nni, fell-as yeɛfu Rebbi. Nesḥassef, mačči yakk imdanen ssnen azal-is d wayen texdem i wakken ad d-tessaki allaɣen. Ha-t-an ihi, nekkni ur nessin ara lqima n yemdanen, ḥaca ma yella ruḥen i nebda nettnadi i wakken ad nẓer d anwa-ten neɣ d acu-ten. Yella daɣen yiwen wugur nniḍen, ddurt-agi yeṭṭef annar, ma yehwa-yak. Wagi d zzit, medden irkelli xeddmen les montages Photoshop, ulac acu ur xdimen ara i zzit-agi, atan ttawin-tt deg umkan n la parure, ula di ṭṭbaq tetteddu, seg wakken smesxiren lɣaci. Ayɣer? Axaṭer zzit ulac-itt, tenqes di tazwara, u tis snat, di tazwara yella lexṣaṣ deg-s, tis snat s la chaîne lakked wazal-is ɣlayen i ttazzalen medden i wakken ad tt-id-awin. Tura, Sonia, ugur-agi aṭas n wudmawen i yesɛa, xaṭer ass-agi walaɣ akk taɣuri i tdamsa, neɣ wid ixeddmen di tdamsa, ulac ur d-ifkan exactement une lecture exacte ɣef wugur-agi. Neẓra di yal tikkelt tiwaculin di tmurt n Lezzayer, ma ad d-yaweḍ waggur n Remḍan, ma ad d-yaweḍ waggur n Remḍan, ttheggin, meḥsub ttheggin i Remḍan. Donc, tellement le produit-agi i sseqdacent aṭas n twaculin tizzayriyin, donc aṭas i t-yettaɣen, stockint deg uxxam. Les commerçants neɣ wid ixeddmen la spéculation, akken uɣen tanumi, di yal tikkelt mi ara d-iqerreb Remḍan, ttjennat stockin sselɛa. Stockin sselɛa, ahat d acu qui a provoqué la pénurie. Xaṭer mi ara twaliḍ yiwen gar les producteurs i d-yessufuɣen le produit-agi, mi qqaren Yesɛed Rebrab, ad k-yeqqar le stock qui existe au niveau de Cevital, yezmer ad ɣ-id-yekfu ma d Remḍan nniḍen. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer dagi ara ɣ-yeǧǧen ad nexdem yiwet n tmuɣli. Ya tella, akken neẓra daxel ugur-agi, Sonia, mačči d ajdid, neẓra d akken nedder-it di 2011, anda asmi mi qqaren le printemps arabe neɣ tafsut n at Waɛraben, amek ara s-nsemmi, yekker-d wegdud, niqal aɣref, neɣ asmi s adabu di lweqt-nni, yebɣa ad aɣ-ibeddel akken iberra les revendications politiques i ssutren Izzayriyen, iqleb-aɣ s ussan, ma tecfiḍ, les événements n sskeṛ d zzit. Anda d-ffɣen ilemẓiyen, rẓan tiḥuna, i wakken ɣef sskeṛ, bɣan ad ɣ-s-id-rren. Xaṭer tura dagi, ugur-agi aṭas n wudmawen i yesɛa, Sonia. S wudem asertan, yal tikkelt belli neẓra belli tella une touche politique quelque part, belli aql-aɣ dans un processus révolutionnaire, anda agdud yessutur tilelli, yessutur ad tbeddel, yessutur l'Assemblée constituante, yal yiwen d acu yessutur, ahat même, xaṭer aṭas n wuguren i yellan, même la presse tesɛa sa part de responsabilité. Ayɣer ad thedder kan ɣef zzit, ur thedder ara, par exemple, ɣef les chaînes-nni i yettaɣen des kilomètres, les postes i wakken ad d-tejbed 1 million neɣ 2 millions, mačči d annect-agi bɣan ad d-inin, peut-être. C'est un coup de théâtre, anda bɣan ad d-fken belli udem belli la crise algérienne beaucoup plus économique, donc lɣaci ttanin beaucoup plus tamɛict, donc aṭas n wuguren. Donc mi ara twaliḍ Naɛmit Rebrab, qui est parmi les producteurs imeqqranen n tmurt n Lezzayer, ad k-yeqqar stock yellan, tfehmeḍ-iyi-d? Stock yellan ad d-yekk Remḍan i ɣ-d-itteddun. Syagi, le produit-agi, elle est subventionnée par l'État, donc meḥsub am uyefki neɣ am uwren. Donc mačči d lḥaǧa mi yewweḍ akkagi. Donc la spéculation, ça se voit belli même l'absence de l'État. Xaṭer ass-agi, mi ara tafeḍ ass-agi, ma nwali les informations, lɛebd zuzun ssiman d lparpel, ad tafeḍ yestoki zzit. Tfehmeḍ? Donc, d acu lmeɛna-s? Donc, soit elle démontre belli ur nesɛi ara ddula, tagi d ayen ibanen, ur nesɛi ara le pouvoir gar maîtriser la vie économique n tmurt, tis snat nniḍen, bɣan, nnat, peut-être ad nuɣal akken qqaren, ma tecfiḍ asmi d-neffeɣ le 22 février, nessuter ad tbeddel, nessuter ad iruḥ Bouteflika. Après, ciṭuḥ, ciṭuḥ, nuɣal netteffeɣ-d, lukan ad d-nessufeɣ imeḥbas. Peut-être tura bɣan ad pousser, ad d-netteffeɣ, lukan ad nessuter lḥeqq-nneɣ n zzit akked sskeṛ d wawren. Donc, acu-d Sonia, xaṭer walaɣ malheureusement kra, yal yiwen tamuɣli. Mais nnat ugur-agi n zzit, akken qqaren, c'est l'arbre qui cache, nnat, meḥsub d yiwet ttejra yeffren aṭas n leḥwayeǧ deffir, ma tɛeddiḍ ar deffir, aṭas n. Donc, tella une touche politique, tella, bɣan ad wten, xaṭer nɛam-id, malheureusement, ass-agi, llan kra même des journalistes ɣlin di le piège, bɣan ad ɣ-d-inin belli tella une crise, problème-agi n zzit, dɣa yebɣa ad yeffer les revendications nniḍen, yebɣa ad tbeddel s wadda. Tagi nɛam-id nedder-itt di 2011, donc ass-agi c'est le même scénario qui se répète, malheureusement, aṭas ur necfi ara, mais c'est un coup. Xaṭer Rebrab yefra-tt, xaṭer terna ad d-nini Rebrab ur terra ara tmara, ass-agi nwala, ak qqaren daxel le régime, llan kra bɣan ad déstabiliser Tebboune. Tura ma yella tamurt tzemreḍ ad tt-déstabiliser s ugur n zzit, donc ur tewwiḍ ara d tamurt. Donc, voilà, Sonia, d acu ara d-iniɣ. Imdanen daɣen, am i d-iniɣ, ur ilaq ara ad ɣlin di lxuf. Xaṭer, beaucoup plus, nesɛedda Sonia, mačči ala tagi, nesɛedda ugur n ticcert, ma tecfiḍ. Ticcert yuɣal s talli, qqaren ticcert, iwweḍ-d lweqt ad tt-nuced di la bijouterie. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer ayɣer, amdan juste ad iḥus d les réseaux sociaux belli txuṣṣ lḥaǧa, iman-is ila iǧebbed ad yaɣ, au lieu meḥsub ad yaɣ kilu, ass-nni ad yaɣ 3 kilu, 4 kilu. Donc, d acu qui provoque la pénurie. Nekkni nɛac-it, ma tecfiḍ dagi, après la Covid, mi d-tban, ma tecfiḍ, Corona, walaɣ di tmurt lɣaci amek i stokin lmakla, mi dagi, meḥsub ḥulfaɣ lɛibad sɛan conscience, comme ttruḥun les supermarchés, ttawin-d ayen kan uḥwaǧen, même par exemple les autorités dagi, ad k-qqaren kan ayen teḥwaǧem. Xaṭer ayɣer, ma yul yiwen ad d-yaɣ nnig n wayen yuḥwaǧ akken, c'est automatique, ça provoque une pénurie. Tfehmeḍ-iyi? Donc, tagi, c'est une part de responsabilité daɣen. Lɛibad ur yessefk ara. Tis snat, tagi, kan tt-id-nɛegger tacciwin n Sonia, belli ass-agi, même la médecine, la science, zzit ur yelha ara. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer nekk akken walaɣ, bnadem ilaq ad yettḥadar iman-is, ce n'est pas un produit i ilaqen zeɛma, xaṭer nutni ad t-id-yessemman, mais en réalité, ur tufiḍ i yenfeɛ. D winna, yexdem-d Farid, semḥ-iyi, yexdem-d Farid yumayna tadwirt ɣef wayagi, anda i d-yenna belli diri-tt, u mi d-sersen belli atan ulac zzit Sango, medden akk ad ttemqellaɛen i wakken ad tt-id-aɣen, yenna-d belli atan medden ad ttazzalen i wakken ad d-aɣen lehlak-nsen, ad d-aɣen lkanser. Ur ẓrin ara belli zzit-agi n Sango tettawi-d aṭṭan n lkanser, ur ken-ɛniɣ. Voilà, donc, d wagi d cmi d-nɛa Sonia, donc, bnadem ad iruḥ kan s leɛqel. Xaṭer tura nekk ur zmireɣ ad ḥasbeɣ un simple citoyen, mais le problème, tagi d une grande responsabilité des journalistes, d wid i ilaqen ad d-fken. Am i d-nniɣ tura leɛnaya, amek ara twaliḍ un média subventionné par Rebrab neɣ acu, mi d-ihḍer ɣef les points négatifs n zzit, ur tezmireḍ ara, tfehmeḍ-iyi-d, mais tellement, mais quand même, il y aura net de chez, sur le plan de santé, lɛibad, ce n'est pas vraiment, vraiment, c'est un produit de première nécessité. Tfehmeḍ-iyi-d? Mačči d ayen yuklalen. Tis snat, nɛam i d-nstagi, c'est une tradition. Sonia di yal tikkelt ma d-iqerreb Remḍan, lɣaci ttstokin, la ɣaleb. Donc ça, c'est peut-être d ugur s tider tmetti. Naɛmi d-yenna, bien sûr, tella une touche politique, mais dans tout ça, naɛmi dans tout ça, lukan meḥsub ad tili une rationalité, ad iruḥ kan s leɛqel, tamsalt-agi ad truḥ. Xaṭer naɛmi d nutni ẓran d acu bɣan, belli ad twaliḍ belli ugur la poste, naɛm ticcert, nehḍer-d seg, naɛmi d fell-as, yewweḍ-d lweqt-nni, qrib ad tettnuzu di la bijouterie, 15, 20 jours, kulci yuɣal-d à l'ordre, nnan-d même tella la production di tmurt, xaṭer ayɣer? Des fois, xaṭer ass-agi nettɛic d'une phase, Sonia, nettɛic une phase politique par excellence. Tout est permis ass-agi pour réduire la révolution, et dans ass-agi des revendications sociales. Voilà, donc, ahat, voilà taɣuri dinna, donc, lɣaci ad d-islen, nessaram belli c'est une certaine rationalité, xaṭer il y a des fois daɣen, les réseaux sociaux-agi, ahat, l'arme i yessexdem udabu, mi ara k-inin lɣaci zedmen ɣef les supermarchés, lukan daɣen zzit uzemmur. Naɛam, zzit-agi mi qqaren l'huile de table, fermentée di Sṭif. Mais ça se voit, est-ce que c'est vrai? Xaṭer des fois, naɛam, leɛben ɣef l'émotion. Xaṭer teẓriḍ belli lɛebd, mi ara tessiwḍeḍ ar tmɛict n Sonia, c'est tout à fait normal. C'est, akken qqaren, c'est une bataille d'existence. Meḥsub, elle se bat pour, yettnaɣ iwakken ad yidir. Xaṭer kecmen di zzit-agi, ma ulac-it, ulac lmakla. Donc, malheureusement, mais d acu akka d-yenna. Voilà, leɛlan zzit-agi a Sonia. I asebdad n Axel neɣ Kucayla, yakan uqbel ad xedmen bdan rẓan-t, jeggḥen-t uqbel ad d-yaweḍ s amkan-is, tura daɣenni imi d-yettwasbedd, atan aṭas umi ur neɛǧib ara lḥal, d acu ad d-tiniḍ deg isallen-inek ɣef wannect-a? Tamezwarut, ẓriɣ Sonia, imi ẓriɣ di yal tikkelt imi d-yeffeɣ, xaṭer teffeɣ-d l'info-agi, yakan waḥed ccehṛa-agi, mi yebda uqcic-nni, le sculpteur-nni, yebda ixeddem-it. Je me rappelle, tella une page de Facebook, qqaren-as Ǧemɛiyat Ulama Lmuslimin, lehnagi, anda ils ont alerté, ils ont envoyé un message, les concernés, notamment le ministère de la Culture, le ministère de l'Intérieur, d'arrêter ce massacre. Xaṭer as-qqaren, tura les statues-agi, elles démontrent une chose, ben, une menace internationale. Xaṭer nnan-as tura, mi sɛeddan tamsalt n Cacnaq, wwin-aɣ-t-id d amaṣri, ɣer leḥsab-nsen nutni, tura wwin-aɣ-d Kusayla. Xaṭer, tura ma twaliḍ, politiquement parlant, qbel ad naweḍ ɣer tagi. Xaṭer, donc, c'est quoi, elle représente quoi d'abord Kusayla? Kusayla, Sonia, nniɣ-tt-id yal tikkelt, ma d Kusayla d rregmat. Xaṭer, aql-aɣ agellid-agi-nneɣ qqaren-as Aksil. Kusayla-agi d Aɛraben i t-isemman, xaṭer ma bɣan ad réduin, c'est un diminutif. Meḥsub ma bɣan ad ṣubben lqima-agi-wen, semman-as Kusayla. Mi d-fkeɣ un exemple, ma d, par exemple, Cajara. Ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ amecṭuḥ, ad d-tiniḍ Cujayra. Cujayra. Fehmti? Xaṭer Aksil, meḥsub c'est quelqu'un qui représente lhiba deg winna, deg wasmi akken meḥsub bɣan ad s-kksen lqima, semman-as Kusayla, mais malheureusement, ass-agi, llan Leqbayel i isemman i warrac, dderya-nsen Kusayla. Fehmti? Donc, ça se voit, donc, voilà, donc, tagi kan ahat gar tacciwin. Naɛam, tis snat, Kusayla, c'est un symbole de résistance. Xaṭer des repères, mi ara tafeḍ ass-agi, ad truḥeḍ ar Beskra, ad truḥeḍ ar Sidi Ɛuqba, ad tafeḍ Ɛuqba ben Nafiɛ. Yerfed aɛudiw-is, ibedd deg winat. Deg winat, c'est symbolique. Xaṭer ayɣer ar ɣur-sen, ma la ville-agi n Ɛuqba, d'ailleurs, din i d-yeffeɣ Ɛebbasi Madani, win akken ara ɣ-ickecmen après di la, deg Ubaxix, din i yeɣra, dinna di Beskra, Sidi Ɛuqba. Ar ɣur-sen, c'est normal, parce que ayɣer Ɛuqba ben Nafiɛ yewwi-aɣ-d abrid n tafat, yewwi-aɣ-d, aɣ-isekcem ddin tajdiṭ, aɣ-d-issufeɣ deg yir abrid. Donc, ar ɣur-sen tedda s tebrez. Fehmti? Ass-agi Ɛuqba ben Nafiɛ, dans l'image, bɣan ad ɣ-skecmen deg uqerruy-nneɣ belli il fait partie deg-neɣ i yella. Xas akken amezruy, bla ad iqqim c'est un colonisateur, ad iqqim c'est un sanguinaire, d amdan, xaṭer tagi di yal llant ahat temsal ur d-nemmeslay fell-as umezruy aṭas neɣ tṣeḍḥi, mi ilaq ad ẓren wid aɣ-d-isellen, belli imdanen-agi wwin timaziɣin-nneɣ, zzenzen-tent di leswaq di Moyen-Orient. Anɛam. Wwin timaziɣin syagi, nzant di leswaq. Tfehmeḍ-iyi? Anɛam. Donc, d ayen as symbole. Donc, d acu ara d-iniɣ deg usayla? Xaṭer mačči d problème, xaṭer d lḥaǧa ki d tamaziɣt neɣ acu. Deg usayla, ma c'est un repère, xaṭer ma yella ad d-yuɣal, xaṭer, imaginons tura, yeɛni, nexdem tadwilt, ma tecfiḍ ɣef Cicnaq, nekk j'étais là, mi lliɣ dagi, quand même, Imeṛṛukiyen, on dirait di Rrbaṭ i tt-xedmen neɣ di Marrakec. Qqaren d acu-t Cicnaq-agi i d-tewwim akka? Meḥsub la société, un débat, il dépasse largement tamurt-nneɣ. Naɛam. Tfehmeḍ-iyi? Déjà, c'est quoi? Après, ixleq-d des masail, est-ce que Cicnaq-agi nneɣ mačči nneɣ? Quand même, ixleq-d les historiens, uɣalen nudan, tfehmeḍ-iyi? Quand même, il a créé un débat. Xaṭer le plus important, d acu qui nous intéresse. Xaṭer nedder-d di l'humanité. Zad aṣun Yimaziɣen, am sskeṛ. Mi ara terreḍ ayefki, yettdubu, meḥsub yettruḥ ur d-yettbin ara. Yessiẓid ayefki, yessiẓid lqahwa, mi ulac les traces-ines. Nekkni akk n tɣermiwin n ddunit akk nettika, ur nettaǧǧa ara la touche-nneɣ. Double blanc. Amek? Nadam double blanc, di lleɛb nettekka, di leḥsab ur d-nedda ara. Voilà. Xaṭer ẓer belli tagi, nat Lmuc iruḥ lfil des idées, Christophe Colomb, nat asmi iruḥ, nat pour découvrir nat tamurt n Marikan. Ẓer wid yeddan yid-s. Wid yeddan yid-s deg wigi tura d Imaziɣen i d-zi Lkanari. Wid yeddan i lebḥer-nni, neɣ les marins i yeddan yid-s di lbabur, d Imaziɣen i zi Lkanari, ma d tura Tenerife, mi qqaren tura les îles Canaries. Wigi c'est pas une touche Imaziɣen da, mais ma teɣreḍ amezruy, ulac-iten, en réalité, meḥsub d-nban, mi d-nuɣal am sskeṛ, nessiẓid lqahwa, mais les traces-nneɣ ulac-iten. Mais ass-agi, xaṭer les statues quand même, elles représentent quelque chose. Xaṭer abrid amezwaru, normal, mi ma twaliḍ Ǧamɛiyat Ulama Lmuslimin yesɛan un projet i yebɣan ad ɣ-d-tawi idles qui n'a rien à voir avec le nom, meḥsub ar wayen nesɛa, donc ẓran qu'est-ce qu'il représente exactement, exil. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer la statue, ma tecfiḍ, ils ont tout fait asmi xedmen la statue, xaṭer di lweqt-nni, malheureusement, ulac les réseaux sociaux asmi xedmen Kahina, qad ḥṣun medden belli mi qqaren Dihya, snat tikkal i serɣen la statue-nni s-xedmen di Batna. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer imir-nni les années-nni, mačči am tura, xaṭer zik aṭas n leḥwayeǧ i iɛeddan ur d-hedren fell-asent. Mais ass-agi, à travers les réseaux sociaux, Kusayla, neɣ Kusayla Exil, d acu i yessagaden. Xaṭer, c'est pour ça qu'ils ont passé à l'acte. Waqila telt ayyam neɣ ssmana uqbel l'inauguration, i bɣan ad xedmen deg unat, deg At Bu Yusef, iban nat vandaliser la statue-nni, rẓan cwiya, mais quand même, arrac-nni ɛawden xedmen-tt-id, xedmen-tt iḍelli. Tfehmeḍ-iyi? Xedmen-tt iḍelli, l'information daɣen i d-iwwḍen, niqal daɣen, même chef daïra neɣ lwali, yugi ad sen-yefk l'autorisation ad tt-xedmen. Akkenni daɣen i yugi lwali ad xedmen la statue n Meɛtub Lwennas di Mirabeau. Anɛam. Par depuis nat-nni n Cicnaq i yeḍran di Tizi Wezzu, ddula tɛawed tamuɣli, tefka-d une autre, akk les administrations et les APC dinna, belli ulac une statue ara iɛeddin bla l'autorisation de l'administration neɣ lwali. Bla l'accord n lwali, aucune. Neɣ ulac la statue ara txedmeḍ. Tfehmeḍ-iyi? Malgré annect-agi, quand même, ils ont nat bravé la peur warrac-agi xedmen-tt. Exil, nessaram, xaṭer exil mačči kan d sselma di yal tiranat, mačči kan en Kabylie, anda nniḍen, xaṭer c'est un symbole ara d-iskeflen aṭas n temsal. Amezruy, nɛam-id, lukan asmi xtaren la date-nni, nɛam-id n yennayer ɣef Cicnaq, Aṭas i k-yennan a Sonia, lukan nebda leḥsab asmi Kusayla Aksil yenɣa Ɛuqba. C'est symbolique, c'est le plus important. Mais akka, c'est un choix, d ayen xedment, mačči d ayen nezmer ad tbeddleḍ. Mais maca, la date, annat n Kusayla, ilaq ad teqqim, ilaq ad s-id-naf, annat, ad s-id-naf lḥaǧa, amek ara tt-nerṣi, akken ad teqqim c'est un repère. Akken di yal tikkelt, ma iruḥ yiwen ad t-yawi naddam, ad d-immekti, anda d-ikka. Xaṭer, tesɛiḍ, nɛam id, llan tlata les symboles, ur ilaq ara, xaṭer tikwal ttzuxxun-aɣ-id s Ṭariq Ben Ziyad. Ṭariq Ben Ziyad dagi a Sonia, awal sin akken d amaziɣ. Twalaḍ acu yexdem, mi ulac, je le défie, n'importe quel d-inin amek ifuk, amek yemmut Ṭariq Ben Ziyad. Ṭariq Ben Ziyad, Sonia, yemmut yessutur di leǧwameɛ. Tfehmeḍ? Sxedmen-t comme un esclave, yewweḍ-asen ar l'Indonésie, yesteɛmer anda llan akka tura, yessaweḍ-iten ar wayen bɣan, tfehmeḍ, ceyyɛen-t ar Damas, tfehmeḍ? Ceyyɛen-t ar Damas, ifuk, nɛam id ifuk tudert-is, yessutur di leǧwameɛ. Xaṭer, voilà, donc, lɛebd ixeddem i wiyaḍ, ittessu iman-is. Maca Aksil, kerhen-t, ikerh-it umezruy-nsen, kerhen-t wigi, axaṭer d lɛebd yennuɣen ɣef laṣel-is, yennuɣen meḥsub ɣef ugdud-ines, daɣen d lɛebd i d-ibeggnen, xaṭer mi ara d-tadreḍ Aksil, ad dinna ad d-keflen akk les crimes xedmen asmi d-kecmen ar Tefriqt Ugafa. Ahat ɣef annect-agi i bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ, wamma ayen nniḍen ayen yeɛnan akk arrac-agi i ixedmen akka, s-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ahat, c'est tout, ahat, j'imagine que tout le monde yeɣra anda ttxedmen, le village-agi i ttxedmen akka, taxrict n At Bu Yusef. Normalement, medden akk ɣran-tt, mais le plus important, c'est que ɣer bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ, le symbole que représente Kusayla. Donc c'est pour ça i t-ugaden. Donc nessaram, xaṭer ahat, kenwi tura At Bu Yusef, ur tessin ara, nekkni nessaram ad tili daɣen di les grandes villes. Xaṭer tura, nekk ssarameɣ Aksil, xaṭer nekk ur ẓriɣ ara, ahat, tamsalt-agi n Mirabeau, iḍelli i d-tewweḍ l'information, ur tt-ẓriɣ ara, ad k-qqaren lastat n Meɛtub Lwennas yugi lwali l'installation-is di Mirabeau. Xaṭer Mirabeau, a Sonia, c'est une grande ville. Ma d Mirabeau, neɣ d Draɛ Lmizan, neɣ d Draɛ Ɛeẓẓugen, meḥsub c'est des grandes villes, anda, d ayen. Donc, d ayen nessaram ahat Aksil yiwwas ad t-nwali tlemmast n Ɛeẓẓugen, neɣ tlemmast n Draɛ Lmizan, c'est quand même, c'est symbolique. Voilà, a Sonia. Tanemmirt. Ihi, tura ad nuɣal ɣer yiwen isalli i iceɣben yakk widak i iqeddcen ɣef tmaziɣt, ayagi d ayen i d-yenna Kamal Rezig, wagi d aneɣlaf n tnezzut neɣ le commerce, yebɣan ad d-yini belli sya d tasawent, ḥaca taɛrabt kan swayes ara nettaru, ama d les enseignes, ama d ayen nniḍen. Yettusemma taqbaylit-nni neɣ tamaziɣt-nni, i fin nekkat acḥal iseggasen i wakken ad d-yecreq yiṭij fell-as, bɣan ad uɣalen ad tt-rren s amkan-is. Tura, a Sonia, tura ma nessers iḍarren-nneɣ di lqaɛa. Tamaziɣt n tmurt-nneɣ, elle est officielle sur le papier. Xaṭer bnadem ilaq ad tt-yefru kan d ṛṛay-is, belli elle est officielle, mais ur tesɛi ara la loi organique s walḥu. Agi, on doit se mettre d'accord. Sinon, ad nekcem di le populisme. Tamaziɣt, elle est officielle, tekcem di la Constitution. Ur tesɛi ni la loi organique, ni amek ad tettwaxdem di tmurt n Lezzayer. Tagi d tamezwarut, xaṭer l'officiel-agi, tin akken i nɛam id, d tamsalt-nni kan n cciɛa. Anɛam. Winna, fkan-tt-id kan i wakken ad nessusem, beṣṣeḥ ar tura mazal ur s-ufin ara amek i ilaq ad tettwaru, amek i ilaq ad tettwaxdem. Mačči kan d annect-en, ma sseqdec-ines, ma ahat ad d-uɣaleɣ ar zdat ar temsalt-agi. Tamezwarut, Sonia, Kamal Rezig-agi, c'est un enseignant de l'économie di Blida. D lɛebd, les médias algériens tellement kecmen di la médiocrité di tmurt-nneɣ, à chaque fois, ttawin-d, ur ẓriɣ ara amek ara t-id-iniɣ, qqaren-as l'élite organique. Meḥsub, par exemple, ad d-tawiḍ un expert, am Betul-nni, win yettɛicin di tmurt n Kanada, neɣ, il y a des experts quand même, c'est des lumières, ara d-ifken des projets, ara d-ifken amek tleḥḥu Lezzayer. Netta xaṭi, netta iruḥ-d, yettruḥ dans les plateaux, beaucoup plus, elle donne des réformes. Donc, c'est à travers les plateaux i d-recruter Tebboune. Mačči d lɛebd i yesɛan un projet économique, même déjà ses analyses, mi d-nniɣ des analyses n Ccruq akked Nnahar. Même xas zeɛma fkan-as, c'est par rapport à quoi? Kamel Arezki-agi, asmi le projet-nni tuɣal d les Zouaves, Gaïd Saleh, le drapeau, il a proposé ça avec Gaïd Saleh. Donc, di lweqt-nni, parmi les critères de recrutement au gouvernement, c'est d'être anti-kabyle, anti-amazigh, pour Gaïd Saleh, pour anti-zouave, c'est amek. Xaṭer d'ailleurs, ma tecfiḍ, yenna-yak yexdem-d une publication, yenna-yak a wlidi, wid ur nesɛi ara la chance de voir iḥerkiyen amek llan, voilà-ten zdat-wen. Anwa i d-ixedmen à l'époque? Ixdem-d Bouchachi, ixdem-d Karim Tabou, yewwi-d Meqqran Ayt Lɛerbi, tfehmeḍ-iyi? Donc, yuɣal am wigi nniḍen, yuɣal am Naɛima Ṣalḥi. Acu Naɛima Ṣalḥi soft, wagi meḥsub d apartaj i yesɛa, d apartaj, ur yesɛi ara la production. Tfehmeḍ-iyi? Donc, meḥsub, je vais donner une image, lɛibad ad ẓren d acu-t. Xaṭer, tu vois, belli lɛibad, amek i d-yenna, recruter di plateau akked Facebook, la préposition. Xaṭer, nɛam di lweqt-nni, mi ara twaliḍ le gouvernement-nni, après, n Tebboune, n'a pas été, ur yettwaxdam ara par rapport aux compétences. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer, akken qqaren, c'est un allégeance par rapport à Gaïd Saleh, neɣ par rapport à tout. Donc, Kamel Arezki-agi, c'est la catégorie i yella. Donc, déjà, dans son domaine, il est incompétent. Voilà. Donc, ayen yeɛnan tamsalt-agi. Tamsalt-agi, d'abord, n'a rien à voir, elle ne fait pas partie des prérogatives de son département, département-agi du commerce. Mačči d ayen ara tt-iselḥan, mais beaucoup plus, c'est le ministère de l'Intérieur, neɣ d les APC, qui gère lecɣal-agi, ama d les plaquettes, ama d tout ce qui concerne l'urbanisation, donc les APC qui gèrent ça, qui n'a rien à voir avec le commerce. Donc, tella une question de le Sénat. Nnan-as, meḥsub, xaṭer llan kra n les sénateurs, meḥsub, au lieu, deg mi d-testeqsaḍ ɣef zzit, c'est quoi la pénurie, nutni, ayen i ten-iceɣben beaucoup plus, ktiba ṭaɛa tjinit n tṛumit. Oui. Xaṭer tagi kan gar tacciwin, mmektaɣ-as-id ass-nni, asmi d-iruḥ lqaraḍ-iw ar Tizi Wezzu. Oui. Wwin-t-id la maison de la culture, wwiɣ-t-id Lhadi. Ixdem-d un tour di Tizi Wezzu. Meḥsub, wala tulyu twarjana. Nnas d acu tenniḍ, nnas nekk wehmeɣ, wala aucune plaque taɛrabt. Meḥsub la remarque, xaṭer kul yiwen d acu t-iceɣben. Tfehmeḍ? Au lieu ad iwali la pauvreté, d acu ɣef txeddem le pouvoir, au lieu ad iwali akk les martyrs-nni yellan akken, wihin anwi t-inɣan xaṭer, yiwet lḥaǧa i t-iceɣben, ayɣer les plaques n les enseignes-nni ur ttwaketbent ara s taɛrabt? Tagi, je me rappelle, tura i tt-id-mmektaɣ asmi ara d-iruḥ ar Tizi Wezzu. Xaṭer ayɣer wigi beaucoup plus, am wigi tura i k-yeqqaren akka mačči d tamaziɣt, mačči d lweqt-is d ayen, wigi Sonia ẓran d acu bɣan. Xaṭer kecmen avec un projet ad arabiser l'environnement. Tis snat, nɛam-id, wagi, il a répondu à une question. Di le Sénat, belli nna-as a wlidi, voilà. Belli yella lqanun qui interdit belli l'utilisation du français. Netta, zad a Sonia belli le français di tmurt-nneɣ ur yesɛi aucun statut officiel. Zad akken. Ur yesɛi aucun statut officiel. Mais annect-agi, tessexdam le journal officiel yetteffeɣ-d s tṛumit. Meḥsub heddreɣ-am-id ɣef les organes officiels, par exemple, la revue Lǧic. Tetteffeɣ-d version arabe, version français. L'APS, journal officiel. D ayen, donc ulac anda tella tṛumit, ulac. Par exemple, les communiqués de presse, les ministères, s tṛumit i yettwaxdam. Tfehmeḍ? La schizophrénie. Donc, tella lḥaǧa. Soit akken d-nniɣ, c'est un coup. Tfehmeḍ? Pour détourner netta la crise, akken i s-yenna Meqqran Ayt Lɛerbi, nna-as ahat tura peut-être ma rran akka, nna-as ma rran akka les plaques-agi, les enseignes-agi s taɛrabt, ahat ad d-terxi ciṭuḥ temɛict. Tfehmeḍ? Donc, acu ara d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan akka, nekk, à mon sens, ur sɛi ara lmeɛna, xaṭer d aɣebbar s allen, mačči d lḥaǧa isehlen. ara tbeddleḍ, notamment en Kabylie. Tis snat, nehder déjà yiwwas fell-as ṣṣenni, bda Ṛebbi win di Tizi Uzzu txeddem yiwen, qqaren-as arraz usmuzzeɣ, anda elle donne des prix, les communes yesseqdacen beaucoup plus tamaziɣt, soit de l'environnement, de la commune, de l'administration. Donc, tuɣal le prix amezwaru tewwi-t At Yanni, tirmit, waqila rebɛa les communes i d-yeffɣen. Donc, déjà, c'est un processus. Tis snat, nekkni a Sonia. Nekki tagi, par expérience. Tura, xaṭer nɛemmed nekki le populisme, ur t-ḥmileɣ ara. Même nekkni, en quelque sorte, ad truḥeḍ ɣer ukummerṣu ɣur-neɣ a Sonia, ad s-tiniḍ ayɣer ur s-tektbeḍ ara s tmaziɣt, ad k-nini deg-s ur testufaḍ. Même nekkni a Sonia, en quelque part, nesɛa notre responsabilité. Xaṭer lɛibad am wigi. Wigi ẓran d acu bɣan, bɣan ad rkun s taɛrabt. Nekkni ur ẓriɣ ara d acu meḥsub lḥaǧa, ma truḥeḍ ad tfetḥeḍ un commerce, ayɣer ur tettaruḍ ara s trumit, aru s ccinwa? Atan dagi, par exemple, a Sonia, di bazar-agi d ccinwa, di ccinwa. Ad d-yekteb s l'espagnol, mais à côté toujours yella nitni ketben s la langue. Yerna nitni di tmurt mačči nsen. Tfehmeḍ-iyi? Nekkni d annect-agi i ɣ-ixuṣṣen. Xaṭer ayɣer? Lukan nxeddem, tibri mziyat. Yuɣal ass-agi, par exemple, mi ara yekteb yiwen s tmaziɣt, ayen tuɣal spartagen Facebook, c'est un événement. Netta, en réalité, lukan on est conscient vraiment, wagi bla mziyat-nneɣ. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer tura nennuɣ ɣef kullec, teqqim-d teprakt, ur tezmireḍ ad tektbeḍ s tmaziɣt, donc wagi d ugur. Tfehmeḍ-iyi? Mais j'imagine, à partir de là, meḥsub tura, puisque tekker tagi, peut-être rrku-agi va être à notre faveur, ayɣer? Ad nessexdem tamaziɣt, di tama, nefteḥ yiwen n commerce, s tmaziɣt rrif-s. Après, ad nẓer la loi-agi, xaṭer tura pour le moment, c'est un projet de loi. Yebɣa ad yesɛeddi, à savoir est-ce que ad iɛeddi neɣ ur yettɛeddi ara. Mais je pense, la priorité, c'est que le gouvernement, beaucoup plus, ur cukkeɣ ara d tagi. Xaṭer, wagi, c'est un clown, meḥsub au sens propre du terme, c'est un clown, sselhayen yes medden. Xaṭer ma twalaḍ ass-agi la feuille de route, le pouvoir a Sonia, c'est beaucoup plus sûr, iruḥ ad les élections législatives, tagi t-iceɣben, tfehmeḍ-iyi? Donc, ur yesɛi kan intérêt ad ixṣer daɣen la Kabylie une autre fois. Donc, tura déjà, atan il est en train de jouer toutes les cartes, i wakken ad ipusi le FFS à la participation. Donc, twalaḍ la dernière marche di Bgayet, ulac la police. Donc, elle joue net l'apaisement, akken qqaren, yebɣa ara tt-isɛin. Peut-être ar tagi nɛam-id, nɛam wagi, c'est un clown. Yerna la priorité net du pouvoir, sa feuille de route, est beaucoup plus, c'est le 12 juin, c'est, donc, je ne pense pas. Mais c'est net quand même, c'est très bien pour la Sonia nekkni. Tesseqdec tmaziɣt di le commerce, normalement, mačči am iwweḍ-d wagi ara d-naki. Cfiɣ-d nekk yiwwas que, anwa akka tuẓa ma d, ẓer, waqila ma d Kamal Tarwiḥt neɣ deg win zeɛma ixeddem-d akk un tour di Tizi Uzzu, ixeddem-d, yesteqsa akk medden ɣef win i d-yufa s tmaziɣt. Mačči kan d annect-a. Ad tafeḍ ma win yettnaɣ ɣef tmaziɣt, seqdacen tamaziɣt. Donc, aburebbi, deg wasmi i d-cfiɣ, yella. Xaṭer tura zik, ad yefteḥ la conférence, akken amek tura nekki, amek i s-qqaren conférence s tmaziɣt. Tfehmeḍ-iyi? Ah, la parfum, amek i s-qqaren? Mais ass-agi yella. Ass-agi yettawi. Ur yettaf ara tisebbiwin. Anda bɣiɣ ara dayen. Dayen. Tfehmeḍ-iyi? Tura llan imawalen, mais tura, ulac asebba, ayen, l'infographie, ass-agi, meḥsub, elle est plus sophistiquée par rapport à zik. Ttawilat, wid d-iffɣen di tmaziɣt, j'imagine pas yella ukarti neɣ virage ur nesɛi ara l'essence s tmaziɣt. Tagi ma ulac akk ad tkecmeḍ ɣer Google, seqsi. Tfehmeḍ, tura teḥwaǧeḍ ara akk ayen isem-is, voilà. Donc, ha-t-an, Cadin, a Sonia, ɣef annect-agi, mi wa annect-agi, ayen, problème-agi, a Sonia, j'espère ad yili i lfayda-nneɣ, ad ɣ-d-yessaki. D abeqqa, tfehmeḍ-iyi? D abeqqa i nekkni. Xaṭer tikwal a Sonia, nettɣil imenɣi-agi n tmaziɣt, akken d ayen waqila neɣ si bon, ad nɛeddi ar win nniḍen. Donc, di yal tikkelt mi ara k-naɣ yawi naddam, kkaten ad d-ibeqqa, nutni ẓran d acu bɣan, nekkni ur neẓri ara. Anɛam. U yerna d acu i yettɣiḍen a Saɛid, imi ara k-ḍeggren, ad truḥeḍ ad txedmeḍ la chaîne ɣef zzit, i wakken nutni ad ceɣlen d wayen nniḍen, umbeɛd mi yerwa uɛebbuḍ ad d-nazzel ad naf belli dayen nutni ccɣel-nsen yeqḍa, nekkni ad nɛiwed s wadda amennuɣ lakked umqelleɛ, i wakken ad nernu ad nerr iman-nneɣ am wakken nella. Siniɣ azul i Akli, atan yerna-d ɣer ɣur-neɣ. Akli, ula d keččini aql-ik di tmurt, tettwaliḍ d acu i la iḍerrun. Di tazwara, ssarameɣ-ak ula d keččini ad teḥluḍ, xaṭer aql-ik ass-agi, ma akken nniɣ, ddurt-agi yewwet-iken irkelli waḍu, ɛeggu. Ssarameɣ ad tiliḍ teḥliḍ cwiṭ, testeɛfaḍ ay Akli, lɛeslama-k. Azul. Azul a Sonia, azul a Saɛid, azul imsefliden. D acu ad d-yini bnadem, wellah ar tigad-agi, yella, ɣas ulamma d tawaɣit, tella teḍsa deg-s, tella twaɣit deg-s. Axaṭer ayɣer? Tura ma agi, di teswiɛt am tagi, ssufɣen-aneɣ-d belli teqqar le ministre du commerce, il voulait arabiser tout ce qui est produit alimentaire neɣ commercial, ad as-nini akken i k-yehwa xdem. Tu vas pas détourner, tu vas pas faire la diversion. Tu vas pas faire la diversion. Ad d-tiniḍ belli ad aɣ-tkellxem am akken tettkellixem zik. Xaṭi, nekkni ur nqebbel ara tikkelt-agi ad iruḥ wayen i yebɣa ugdud, nekkni nnan-d ad ruḥen. Xaṭer wigad-agi tura bɣan am akkenni ad aɣ-ttkellixen kan akkagi, c'est-à-dire am akken mačči d agdud, ad leɛben tixidas-nsen, am akken, d'abord tamaziɣt-agi ilaq d tarwa-s ad as-yerren lqima. Ur nettraǧu ara adabu am wagi, nessen-it d acu-t udabu-agi. Adabu-agi ur ixeddem ara liseɣ i tmaziɣt. Tamaziɣt d arraw-is ad tt-irefden. Mačči d adabu am wagi, adabu nessen-it. Ministre du commerce, au lieu ad d-ilhu d l'inflation, ad d-ilhu akked ccɣel-is, ayen yeɛnan aḥric-ines, ayen yeɛnan leɣla, ayen yeɛnan tadrimt-agi d-iṣubben, iruḥ ara iqeddec, asen-yeqqar ilaq ad rreɣ les produits-agi irkel s taɛrabt, am akken txuṣṣ taɛrabt di tmurt-a, taɛrabt ad d-yerren lehna, ad d-yawin talwit. Donc, wagi d askeɛrer, d askeɛrer, mačči armi d ass-agi i ara ɛerḍen ad xedmen la diversion am tagi, axaṭer tura aql-aɣ en pleine révolution. Veulent détourner l'opinion des gens des vrais objectifs de ce peuple. Les objectifs de ce peuple, le départ du système dans sa globalité. Naɛam. On va se fixer uniquement, nekkni, akken i s-yehwa, akken i s-yehwa tuɣzifeḍ a yiḍ, d uleqrar ad yali wass. Nekkni, ggan ara, tulama iḍ meqqer, d-nekker, ay bɣa deg wass, ad ten-id-naf ruḥen. Wigad-agi, si 62 yella d askeɛrer, si 62 yella, wwin-aneɣ-d ḥattnin, ur tura, mačči d nitni ad aɣ-d-inin d acu i ixuṣṣen di tmurt-agi, neɣ d acu i ixuṣṣen i tmaziɣt. D'abord, tamaziɣt teḥwaǧ les vrais, amek i s-qqaren, les vrais connaisseurs, wigad ara tt-yesseftin, wigad ara tt-ixedmen, wigad ara s taẓ ar zdat. Ur nerǧa ara adabu am wagi neɣ ministre du commerce ad aɣ-d-yerr liser d yiseɣ. Wigad-agi, neẓra d acu i ttxemmimen. Wigad-agi, ma mačči d tiyita, mačči d tiyita ad ak-rnun, ur d ak-ttaken ara ddwa ad teḥluḍ. Anɛam. Ur k-ttawin ara ddwa s wayes ara teḥluḍ. Atan tamurt am tmurt-nneɣ, agad Rebbi. Timura irkelli wwint-d les vaccins akken ad dawint lehlak-agi, ad dawint cceɛb-nsen si lehlak-agi amcum. Nekkni tamurt-nneɣ, taux vaccination ur yewwiḍ ara 2% à l'échelle nationale. Agi, ayagi ur t-smuqulen ara. Smuqulen d acu i ixuṣṣen i uɛeryan s ixutam. Ad smuqulen acu i ixuṣṣen i uderɣal d taɛrabt. Aql-aɣ nedderɣel. Aql-aɣ nedderɣel. Taɛrabt-agi tewwi-aneɣ ɣer lpinga. Tewwi-aneɣ ar sanda akken ur d-yettwali ara bnadem ar ṣṣwab, ur yettwali ara azekka-ines. Tura bɣan ad aɣ-rnun ad aɣ-ɛerrben. Akkenni waqila ma ur nettwaɛrab ara. Nettwaɛrab. Azul a Nawal. Alors tura, nekkni mačči d, le problème, c'est pas le problème de langue. On n'a pas de complexe avec les langues, et la langue-nneɣ, c'est à nous de la préserver. Tamaziɣt, mačči nekk ur ttṛaǧuɣ ara ad d-iruḥ waɛrab n ucelluḥ ad yi-tt-yerfed. S terfid ara tarwa-s. Tamaziɣt d tarwa-s. Moi, je donne, c'est-à-dire, il faut que tous les maires, wilaya kabylophone, doivent être courageux, prendre les devants de kabyliser, d'amazighiser les enceintes de leur PC, les enceintes, les établissements étatiques, ama scolaires, ama culturels, ama commercial, xaṭer siwa tarwa-s ara irefden tutlayt-is. Tutlayt ur tettṛaǧu ara win ad tt-irefden. Nekk ur ttṛaǧuɣ ara ad d-iruḥ waɛrab ad yerfed tamaziɣt-inu. Ur tt-irfideɣ ara nekkini neɣ ur tt-irfid ara mmi, mačči d aɛrab ara tt-irefden. D nekkni, d nekkni ur nxuṣ aṭas, aṭas. Win i s-yefkan axeṣṣar i lluɣa-agi-nneɣ. Win i tt-irekḍen, uqbel ad tt-rekḍen yiɛdawen, d nekkni i tt-irekḍen, d tarwa-s i tt-irekḍen d tamezwarut. Tagi kan ad d-nini, axaṭer tamsalt am tagi d tamsalt deg wayeg ilaq ad d-yehder bnadem aṭas, axaṭer ilaq tcudd-d ayɣer di lawan-agi i d-yenṭeq wagi. Anɛam. Ayɣer di lawan-agi, parce que mazal 2 mois aux élections. Ça veut dire, il y a un engrenage, il y a un environnement, yeɛni ur ilaq ara bnadem ad as-nefk azal, aha nwala di les réseaux sociaux, fkan-as akk azal, nekkini pour moi c'est un non-événement, d taɣyulit, tusa-d sɣur weɣyul, u d taɣyulit. Tagi ad d-nini. Tanemmirt ay Akli. Saɛid, attan terna-d ɣur-neɣ daɣen Nawal. Azul fell-awen, a Saɛid, azul a Sonia. Azul, ɛeslama-m. Bɣiɣ kan ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ di tama-agi d-tewwim akka. Nɛam. Par rapport à wayen i d-yenna lministr-akini, yenna-yam ḥaca taɛrabt ara yili. Déjà, nekkni s Leqbayel, akken i d-yenna Wakli, nefka afus deg-neɣ déjà i d-ikka, nruḥ seg-sen di tudrin-nneɣ, deg ddewwar-nneɣ, deg la wilaya, deg les wilayas n Leqbayel-nneɣ, nruḥ seg-sen. Nekkni ttekksen i yiman-nneɣ déjà. C'est rare ad tafeḍ taḥanut tettwakteb s trumit, ad ketben tarumit, ur ketben ara taqbaylit. Tura mi d-yenṭeq lministr-agi, tura kul yiwen anda i d-yettɣenni lluɣa-ines belli akin akka nekkni ur nettaǧǧa ara, nekkni déjà ǧǧan-tt yakan. Ḥaca ameslay kan i yellan, nekkni kan nhedder, nhedder, mais umbeɛd acu ur nxeddem wayra. Ma d-rnuɣ daɣen ɣef wayen i d-yenna winna n Saɛid, f problème-agi n zzit, akken i d-yenna déjà, ma qrib ad d-yaweḍ Remḍan, neɣ ma qrib bɣan ad provoquin lḥaǧa, bac ad ɣ-ssedhun, xaṭer lɣaci tteffɣen-d akk lḥirak akini, umnen yes. Bac ad ttun aɣbel f acu i d-ffɣen, ilaq ad t-rren, ad ttnaɣen f uɛebbuḍ, ad nnaɣen ayen i tebɣa nutni la démocratie, bɣan ad changin système, bakk ayen d acu amek i yettɣenni, mais ad sen-beddlen abrid. Belli ad xemmen kan atan ixuṣ uyefki, atan ixuṣ zzit, atan akk, d wayi kan i yellan. Ad ttun ɣef wayen i d-ffɣen. Mais je pense annect-agi, ɛerḍen acḥal iberdan, ɛerḍen, mačči d yiwen ubrid i d-ssufɣen, à chaque fois d-ssufɣen lḥaǧa bac ad ssedhun lɣaci, je pense cette fois. Faqen lɣaci tura, mačči am zik, zik ulac les réseaux sociaux, ulac walu, ḥaca ayen i d-thedder la télévision-nsen. Tura la télévision-nsen ur tt-ttamnen ara, les journaux-nsen ur tt-ttamnen ara. Kulci yella tura deg les réseaux sociaux, d wayen i d les médias i ara teddun tura deg lweqt-agi. Anɛam, tanemmirt. D wanect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ, ma d azal ara nexdem i Aksil, neɣ Kusayla, Aksil. Nutni rran-as azal i Ɛuqba, xedmen-as tamdint spéciale weḥd-s i netta. Nekni pour un statut, ad nruḥ ad d-nawi l'autorisation, bac di taddart ɛad, mačči même pas di temdint, ula di taddart ad d-ruḥen ad d-inin d acu ara txedmeḍ. Di tudrin, zik-nni tudrin, nekkni s yiman-nneɣ i nxeddem, weḥd-neɣ i nxeddem kulci di taddart, ur d-ittruḥ ara yiwen ad ɣ-d-yini d acu ara nexdem. Tura bac ula di taddart ilaq ad d-tawiḍ l'autorisation ar unat. Almi ar lwali, ar chef daïra, bac ad txedmeḍ d acu ara tebɣiḍ ad txedmeḍ di taddart. L'histoire-nni n winna, n ukamyun i d-uɣen akken n Cicnaq. Même akamyun i d-uɣen akken, uɣen-d akamyun bac pompier, bac ad snusayen times. Ruḥen nnan ḥebsen-asen-t. Cfiɣ-as, cfiɣ-as. Taqsiṭ-nni, ah, oui, oui, c'est une ville, d ṣṣeḥ, uɣen-d un camion citerne, xaṭer ur ẓriɣ les incendies i yeḍran. Xedmen-d une cagnotte, un village, je dis exactement, mais je me rappelle pas le nom. Exactement. Ugin-asen, c'est grave, oui, oui, exactement. Tesɛiḍ lḥeqq. D annect-agi tura, wwḍen-aɣ-d même ar tɣerɣert, ad yaḍ ula ar tɣerɣert, ad ɣ-d-inin d acu ara teččem, d acu ara tferrǧem, d acu ara theddrem, kecmen-aɣ-d même akken, ayen i d-yenna akk Meɛtub newweḍ ɣur-s. Non, mais ẓid, nutni am ass-a, ugur anda yella, xaṭer ayen yeɛnan, notamment les statuts, xaṭer ẓid belli nehder du kan Dihiya, zik xaṭer la ulac les réseaux sociaux, asmi xedmen la statue-nni n Dihiya, ẓid belli sserɣen-tt. Deux fois i tt-sserɣen di Batna. Acu di lweqt-nni, ulac akka meḥsub, ur ttmeslayen ara medden. Xaṭer nutni ẓran, xaṭer nutni i yuran amezruy. Nutni i yuran, donc win yuran amezruy, neɣ l'histoire officielle, yeẓra les combines yexdem. Xaṭer tura kemmi, imagine, le symbole n Aksil. Aksil deg wacu yessagad. Xaṭer azekka ad d-ikker mmi-m, am yini d acu-t wihin. Donc ma iruḥ ad d-inadi rebɛa tektabin, ad yaf akk lɛar-nni xedmen akken yeffren. Xaṭer ayɣer, ẓran belli en réalité, belli Aksil d lɛebd qui a combattu le Daɛec amezwaru i d-ikecmen l'Afrique du Nord. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer mi ara yessiweḍ ad tafeḍ kemmini tamurt tettnuzu, wwin timaziɣin sagi ttnuzunt di leswaq, xaṭer llan kra ugin ad assumer, mais qu'on l'assume belli timaziɣin-nneɣ uɣalent d taklatin di Damas. Y compris d Ɛuqba ben Nafaɛ d Musa ben Nuṣayr i t-yewwin. Tfehmeḍ-iyi? Ass-agi ur ten-nettaf ara deg umezruy unṣib neɣ mi qqaren histoire officielle. Mais c'est grâce à les Ramigi, mi ara nettmeslay ɣef Kusay, ɣef Aksil, mi ara nettmeslay ɣef Dihiya, dinna neẓra d acu xedmen deg-neɣ. C'est pour ça ass-agi i ttaggaden amezruy. D acu-agi i ten-yessaggaden, xaṭer xemmen-aɣ-id. J'imagine xemmen-aɣ-id yiwet akken n ṣṣura belli kullec yecbeḥ, ruḥen ssufɣen-aɣ-id, ssufɣen-aɣ-id ar tafat, ssufɣen-aɣ-id. D acu-agi i ɣ-skecmen. Amzun akken nekkni di ṭṭlam i llan zik, ur ssinen kra. Mi d-uẓan nutni, i ɣ-d-sseknen iberdan. Ur ẓriɣ ara anta i d-yerran, Zahiya. Zahiya. Ma ad d-ternu. Allô? Oui, oui. Allô, mselxir fell-awen. Azul a Massa. Azul. Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ awal, premièrement, deg ǧubli Rebbi, l'affaire-agi, lministr-agi, bɣa kan ixdem lbuzz i yiman-is, axaṭer madam walan lḥirak iḥuza kullec. Plan politique, social, iḥuza kullec. Ddula-nneɣ tessyalem avec tous les moyens d'impliquer la Kabylie, ad ten-id-tekcem di ttnaṣfa bac ad, xaṭer Leqbayel-nneɣ ma hajen, xeddmen tout. Ad ten-id-impliquer, ad sxeṣren, ad résister. Safi, à chaque fois, gganen di ttnaṣfa. Acu iḥemmu, ḥemmun idammen-nneɣ, ma d tamaziɣt, taqbaylit. Safi, bɣan ad toujours ad tekcem di ttnaṣfa. Donc, c'est une provocation. Ih, nekkini xaṭer le ministre-nni yefcel di, akken qqaren, di lmuhimma ilaq ad t-yexdem deg umkan-is. Acu i yebɣa bac ad yexdem le buzz i yiman-is, normalement netta, ma déjà d yara i qbel les problèmes-agi, ayefki, zzit, mazal ad d-yas Remḍan, mazal ṣṣwaḥ-nni. Acu ara t-yawin l'affaire n tmaziɣt ma xedmen les plaques di le commerce-nni? Mi tella yiwet lḥaǧa s wacu ufan abrid i wakka. D nekkni i iḍeggren iman-nneɣ. Ufan abrid seg-neɣ. Ad tkecmeḍ ɣer tḥanut, ad tafeḍ aqbayli, akummersan d aqbayli, ad ikcem uqbayli, ad yas-yini, acḥal teswa hadi? Mel-iyi hadi, tfehmeḍ? Ṣafi, nekkni nefka afus deg yiman-nneɣ bac ufan-aɣ afus wigi akk la yeddin iqemmucen-nsen. Xaṭer les problèmes-agi n ṣṣbeḥ kan n tmaziɣt, déjà ma d-tebḍ lmuḥafaḍa ssamiya lil amaziɣiya. Est-ce que nesteqsa iman-nneɣ texdem le rôle-ines? Nekk, à mon avis, ur texdim ara le rôle-ines. Xaṭer kan texdim le rôle-ines akken imṣwab lḥal, ur d-tettas ara tmaziɣt du CEM, yiwen ddaw, ddaw, wagi ad iɣer tamaziɣt, ad ɣren tamaziɣt, wa ur s-qqaren ara. Ma yella une langue officielle nationale, ad tt-ɣren irkelli le territoire national, neɣ ala? Ama d lebɣi. Ih, maca ad tafeḍ, nekkini ẓriɣ Leqbayel, aql-i zedɣeɣ tmurt, llan Waɛraben, llan Leqbayel. Ẓriɣ Aɛraben qqaren tamaziɣt, Leqbayel xedmen les dispenses i warraw-nsen. Wagi d ayen, Massa, wagi d lqanun. Ih, qqaren, même di le commerce-agi d nekkni i yefkan. Lukan, par exemple, di Tizi Wezzu, yakk tiḥuna-nsen, une bibliothèque ad tt-ketben s tmaziɣt, akken ad xedmen taɛrabt, ad tt-nexdem. Ur d-ttas ara l'idée ad d-skecmen muckil-agi, ad d-yini le ministre, iruḥ-iyi yisem-is, ad d-yini Kamal Rezzig, ad d-yini akka wakka. Axaṭer nekkni les points-nni ixuṣṣen. Ayen akken i nefka afus din i ɣ-ttafen, c'est le point faible-nneɣ, les points-nni ixuṣṣen i ɣ-ttafen, ɣ-d-kkaten yis-sen. Nekkni i yefkan afus deg yiman-nneɣ. I tamsalt-agi n Kusayla? Nekkini tamsalt-agi n Kusayla, nekkni ad qqimen toujours, madam ur zmiren ara, toujours ad ɣ-cmutuyen akka. Ama d les statuts ur ttaqbalen ara, ama d l'histoire-nneɣ, skiddiben tama, axaṭer ur zmiren ara ad aɣ-d-ssiwḍen. Malgré skaddben fell-aɣ, malgré ketben s lekdeb, malgré l'affaire n Cacnaq mi xedmen statut-nni. Les réseaux sociaux akk la s-qqaren, ad skiddiben Cacnaq mačči d amaziɣ, akka, akka tḍefreḍ, mais win i yellan confiant deg yiman-is, yessen l'histoire-ines, ur yettamen acu heddren. Mais win tehdut tmusni-is, yumen, même ẓriɣ Leqbayel umnen acu d-nnan di les réseaux sociaux. Mais nekk imi ssneɣ l'histoire-nneɣ, ur umineɣ acu d-heddren. Mais mačči kan Ay, Ɛmer Ɛebdelqader. Semḥ. Dayen. Anɛam. Dqiqa kan. Meḥsub d mačči ugur. Mi ara k-yini, ur k-nnan ara d mačči d amaziɣ. Nnan-ak Cacnaq mačči d azzayri. Akka. Yak mačči d azzayri, ih. Am akken i zeɛma Ɛuqba ben Nafiɛ, i Mirabeau i ilulen di Tedmayt. L'histoire n Ɛuqba ben Nafiɛ. Yiwi tiqbayliyin, timaziɣin tiḥurriyin. Yewwi-yaɣ, nettnuzu di leswaq. Yessexṣren tilawin. Ulac ayen ur xdimen ara. Surtout la femme amaziɣ, acu xdimen ara deg-s. Tura yuɣal Ɛuqba ben Nafiɛ ad t-sɣarayen di les écoles i warraw-nneɣ. Yuɣal, ẓriɣ d acu-t. Ad neddem, ur nettruḥu ara ar Ɛuqba, ad neddem Lamir Ɛebdelqader Yarrundan. Par rapport, ad teddmeḍ ar Kusayla, ad teddmeḍ ar Masinisa, ad teddmeḍ ar Cacnaq, nekk je préfère wid-nni ur ixdim ara akk ayen yelhan, 0,01 win xedmen Imaziɣen-nneɣ. Ma ayɣer? Xaṭer nekkni, quelque part, llan wid ur nettzuxxu ara s umezruy-nneɣ. Ad nesban d acu nella. Ahat, ad nefk ciṭṭaḥ awal i Ḥamid, ad d-nefk ṛṛay-is, ahat ad d-nuɣal après ɣer temsalt-agi. Ḥamid. Azul fell-awen, imsefliden, timseflidin n Radyu Numidya, azul fell-awen, azul fell-akent, Sonia, Yeɛni, ilaq ad nefk bouleversé, a Ḥamid, xaṭer si d-nehḍer ɣef Nawal Sseɛdawi, xaṭer ẓriɣ après ad d-mmeslaɣ akk Zahya d Nawal, ma ssnent-tt, ilaq azul fell-akent, azul fell-awen. Mais c'est-à-dire, azul fell-akent, azul fell-awen. Azul fell-akent, azul fell-awen. Voilà. Timsal, voilà. Aql-aɣ kif kif, tlata tlata. Zahya, Sonia, Akli, akked Nawal. Bon, Nawal, Sonia, Zahya. Akka, tlata tlawin, tlata yergazen. Ex aequo. On est vacciné pendant ce temps. Donc, timsal dduklent. Tamsalt tamezwarut, tamsalt-agi n uneɣlaf-agi n, yeɛni, n commerce, i d-yuran, yekker-d ṣṣbeḥ, yexdem akkagi, yessufeɣ-d asaḍuf-agi. Mačči d asaḍuf a Ḥamid. Il a répondu à une question d'un sénateur du Sénat. Oui, voilà. Donc, il a répondu une question du Sénat. Netta, ma akken d-nniɣ, mačči akk d ayen t-iceɣben netta, mačči d ayen n lḥerfa-s netta, deg lḥerfa-ines, i wakken ad d-ifk kra n tmuɣli, akken tebɣu tili. D acu, ayen rriɣ lwelha-w nekkini tura, di lḥukuma am tagi, lxiḍ ur yeddi d gma-s, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, aneɣlaf n taywalt ihedder akka, wihin ihedder akka, donc, ça veut dire, yeɛni, Mais d acu d-yeǧǧan a Ḥamid ad d-yeffeɣ akka? D acu d meḥsub dqiqa-agi? Est-ce que c'est la conjoncture? Est-ce que c'est un clown? Xaṭer aṭas i k-yeqqaren belli c'est un clown, aṭas i k-yeqqaren belli c'est un coup, c'est voulu, vraiment, pour détourner l'opinion. Kuli, mačči taɣuri, d acu txedmeḍ à la conjoncture am tagi i d-yeffɣen ssmana iɛeddan? Oui, entre les deux, c'est-à-dire, le clown-agi atan iban, daɣen la conjoncture n tura, i wakken, atan tanekra-agi n 22 di furar, i wakken ad tawi abrid nniḍen, xaṭer ahat yeǧɛel belli ad tettwasexdem i kra n tɣawsa nniḍen. Meɛna, annect-agi ur yezmir ara, amin, akka, amin ineqqcen deg waman, donc, annect-agi ur yezmir ara ad yessiweḍ ɣer lmerɣub-is. Tamsalt n Kusayla, am akken, tamsalt n Kusayla aussi, am akka, tajmaɛt-agi, jmaɛt lɛulama lmuslimin, tajmaɛt-agi, yiwet n tejmaɛt, les pompiers, c'est-à-dire anda sen-ihwa akka, ad asen-d-siwlen, neɣ ad asen-d-inin, neɣ beɛd d nutni kan, beɛd d nutni ara d-isiwlen, ad sekren ṭayhuh, atan ɣiwlet, atan nettwaxdeɛ, atan tamurt-agi, atan acu yeḍrun azekka. Netta, normalement, amezruy d amezruy, s wayen yelhan, s wayen n dir, ilaq ad t-iqbel bnadem, akken yebɣu yili umezruy-agi, xaṭer amezruy diɣenna, win yeṭṭfen adabu, win yeṭṭfen lɛesker, netta i yeṭṭfen leḥkem, ad yaru amezruy akken d as-ihwa, ad ikellex akken d as-ihwa, ad iskiddeb akken d as-ihwa, meɛna annect tebɣu tekkit, yiwwas neɣ ad d-iban tidet ɣef umezruy, xaṭer ɣummen amezruy-agi deg iɣerbazen, ɣummen amezruy-nneɣ n tidet ur yettwaɣra ara, ur yettwaktab ara, meɛna akken yebɣu yili, yiwwas, ma yella leḥkem n tugdut, leḥkem n wegdud, labud ad d-yuɣal kulci, yeɛni ɣer tidet. Ad d-yuɣal kulci ɣer tidet. Tamsalt, acu tenniḍ, tamsalt la troisième? Non, mazal ad nehder ɣef tis tlata bezzit, mi ad nuɣal ɣur-s. Ma tebɣiḍ, cwiṭ wali. Oui, voilà. Yeɛni, tigi, yeɛni, d wagi, yeɛni, i d tamuɣli-inu a Saɛid ɣef temsalt-agi. Tanemmirt. Ẓer ur d-yerran a Sonia, d acu-t wagi, ma nafeɛ, neɣ acu-t? Neṭṭef di Rebbi. Azul a gma. Azul, ɛeslama-k. Allô? Azul. S lxir fell-awen, azul fell-awen. Ɛeslama-inek. Bɣiɣ ad d-fkeɣ kan ṛṛay-iw en ce qui concerne lluɣa-nneɣ, lluɣa i d-nniɣ s taɛrabt bixir, xaṭer mazal ur nuɣal ara. Tutlayt. Tutlayt, tutlayt. Mazal. Muqel. Le très bon exemple i Leqbayel, ma bɣan ad rebḥen, il y a un seul exemple à suivre, le problème i yellan au niveau de la Belgique entre les Wallons et les Flamands. Un très, très bon exemple i Leqbayel. Muqel. Zik, asmi llant les mines de charbon, Les Wallons, dagi i yella yisma le charbon yakk yella di la Wallonie. Tma côté français. Heddren s trumit. Nihni i dominin les Flamands. Umbeɛd avec le temps, asmi i iruḥ le charbon, asmi i yella, acu xedmen, bnan les usines en Flandre. U les Flamands, din i xedmen luzinat, parce que din i yella lebḥer. Din i sɛan le port. Umbeɛd, asmi i iruḥ le charbon, umbeɛd les Wallons ufan-d iman-nsen xesren luzinat-nsen akk en Flandre. Uɣalen amek i sen-xemmen les Flamands? Uɣalen les Flamands ur steɛṛifen ara yakk s le français, parce que les Wallons heddren s le français. Ma ruḥen ur ɣer dinna, ad s-thedreḍ s le français ur k-d-yettarra ara. Ad s-thedreḍ s trumit ur k-d-yettarra ara, am ur k-d-yettarra ara. Ilaq ad s-thedreḍ s néerlandais, lluɣa-nsen, neɣ s l'anglais, neɣ s l'allemand. Ad ak-d-yerr normal. Mais lukan ad s-thedreḍ s le français ur k-d-yettarra ara. Uɣalen steɛmren-ten. Uɣalen les Wallons, ugad i yellan, yeɛni, la partie i yellan au niveau de la France, uɣalen ur ttruḥun ara même pas en Flandre. Xaṭer yenna ayɣer? Parce que ur ten-qebblen ara, ɣef uma l'industrie yakk din i tella. Uɣalen tura d les Flamands qui dominent la Belgique di kullec. Nihni qui dominent la Belgique di kullec. Tura uɣalen les Wallons, ils étaient obligés, uɣalen ttɛellimen le néerlandais, ḥeffḍen le néerlandais, ɣef wacu? Parce que din i tella lxedma. Eh ben, il apprend la langue-nsen bac ad iruḥ ad ixdem dinna. Mačči ad iruḥ ɣer dinna ad sen-ihder s trumit, non. Ad itɛellem lluɣa deg en Wallonie, ad itɛellem le néerlandais en Wallonie, bac ad iruḥ en Flandre, bac ad iruḥ ad ixdem dinna. Parce que sûr, dinna mi iruḥ ɣer dinna, il va, yella umkan, il y a un poste de travail, mais par contre, la Wallonie, ur yesɛi ara lxedma. Donc, ils les ont obligés ad tɛellmen lluɣa-nsen bessif. Eh ben, tura, ma ulac uɣilif. Oui. Ma ulac uɣilif. Xaṭer tura ugur. J'ai l'occasion de visiter la Belgique, j'ai constaté annect-agi. Mi ugur-nneɣ nekkni, ma d nekkni d Leqbayel, ur nefki ara azal i teqbaylit-nneɣ. Xaṭer uqbel ad tt-nimpozi i wayeḍ. Xaṭer d acu i d-neqqar? Nehder-d ayen yeɛnan meḥsub ayen yebɣa ad ixdem lminister-agi. D acu i yeǧǧan tura keččini, par exemple, isem-ik, la, mi ara tfetḥeḍ un café, ayɣer ur tessemmaḍ ara tacrift, lqahwa, ayɣer ur tettaruḍ ara s teqbaylit? Donc ugur, uqbel ad naweḍ ar widak-nni akken ad lemden taqbaylit, déjà nekkni s timmad-nneɣ ur s-nefki ara azal. Ad telḥuḍ di Tizi Wezzu, qlil taḥanut ara tafeḍ tura s tmaziɣt. Ayɣer armi d ass-agi i d-yeffeɣ uneɣlaf amagi ara d-nebdu le débat? Xaṭer uqbel ad tleḥqeḍ, ad timpoziḍ tutlayt-inek i wiyaḍ, qader-itt déjà, ad s-tefkeḍ azal déjà keččini iman-ik. Ad d-rnuɣ deg wawal-ik, muqel, au lieu, deg yismawen-ik yakk la d-qqareɣ, annect-agi mačči d lḥaǧa dinna. Ad n-iruḥ uxeddam, ad n-iruḥ un manœuvre ɣer Tizi Wezzu, neɣ ɣer Bgaya, neɣ ɣer Bwira, un manœuvre, ad ixdem d manœuvre dans un chantier, ad n-yaf 100 Leqbayel deg chantier, ad ten-yarabizi yakk. Wagi d problème. D wagi le grand problème. Lxedma. Peut-être nelha aṭas, a Mass, xaṭer nelha aṭas, parce qu'on n'est pas raciste, neɣ xaṭer. Non, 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 non. Mačči d annect-nni, muqel. Ad k-d-lḥuɣ, ad k-d-lḥuɣ. Je termine mon idée. Muqel. L'exemple deg udrar. Ur d-neqqar ara en ville, deg wanda Tizi Wezzu. Ad d-nini deg udrar, ad d-nini, par exemple, Michelin, ad d-nini. Ad iruḥ yiwen barab, yiwen barab, ad iɛerreb akk Michelin. Yiwen lɛebd. D ṣṣeḥ. As-fken lxedma, ur ten-iɛerreb. Ad iruḥ ɣer dinna, ad ixdem. Fuma, lukan d lɛebd yeɣran, lukan d lɛebd ifehmen, un professeur, neɣ ṭṭbib, maɛlic a xuya, ad ten-yarabizi, maɛlic. Ad iruḥ un manœuvre, ur yessin même pas ad yaru isem-is. Ad yarabizi akk la Kabylie. Seg wacu annect-agi? Seg wacu annect-agi? Ilaq ad teẓreḍ a gma, lɛibad Leqbayel iɣran, ẓer d acu taban, taban duru. D win iɣran i yesselḥuyen ugad ur neɣri ara, a mmi-s n tmurt-iw. Nekkni, je te cite un simple exemple. Ad k-d-fkeɣ un simple exemple. Ad nettuɣ yakk les Zidane, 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 Zidane. D acu-t Zidane? D acu le plus i yessagwen la Kabylie? Yesɛa aṭas n yedrimen, ixeddem des dons, ṣṣadaqa. Mais d acu i yexdem? Ulac, mačči d aqbayli. Ilaq ad nesteɛṛef, nekkni nettzuxxu ma yella yiwen ihedder s teqbaylit. Nekkni, mačči win iheddren s teqbaylit i d aqbayli. Aqbayli d win ad d-yawin un plus i la région. Ad k-d-fkeɣ un exemple. Rebrab. Amek Rebrab ad ixdem lluzin-nni-ines di Blida? Yesɛa lfayda, lukan ad ixdem lluzin-nni-ines, par exemple, di Burǧ Mnayen neɣ di Les Issers, iqreb ur Tizi Uzzu, iqreb ur le port ur Alger. Ur ixeddem ara. Ur s-fkin ara l'agrément. Rebrab yettxemmim toujours, lukan ad d-iqreb ur la Kabylie, ad yesɛu les problèmes n ddula. Yettxemmim akka. Di Bgaya, lukan ur tesɛi ara le port, ur ixeddem rien. Semḥ-iyi kan dqiqa. Di Bgaya, lukan ma tesɛi le port i yesɛa. Donc, Leqbayel, le problème-nneɣ, la ɛibad iɣran, u la ɛibad i yesɛan idrimen i ixedmen akkaki. Win i yeɣran, ad irwel si tmurt, ad yesɛu lvila, ad yelhu d warraw-is, ad yečč bien, isew bien, kini nekk d aqbayli. Llan ya Rebbi, muqel, ad kfuɣ. Je termine s wanect-agi. Uqbel ad tkemmleḍ, d askasi, rǧu kan ad k-id-ḥebseɣ dqiqa, imi d-tenniḍ lukan Rebrab ad iruḥ ɣer tmurt n Leqbayel ad yesɛu problème d ddula, ilaq ad teẓreḍ belli yesɛa akal di tmurt, u cḥal tikkelt i d-yessuter i wakken ad yexdem lluzinat dinna, i wakken ad ikriyi la main d'œuvre i Leqbayel, ad sen-d-yaf lxedma, ugin-as, ur s-fkin ara l'agrément. Ala, ala, ala. Muqel la dernière intervention-ines i d-ixdem, ihḍer-d s iqqar nekkini bac ad xedmeɣ lluzin, ilaq ad yili le port iqerreb-iyi. Ttmuqul les intérêts-ines. Ayɣer les Iwadiya? Ayɣer Iwadiyen lluzin dinna, parce que la source d'eau i yellan dinna ur tt-tettafeḍ ara en Afrique. Imi iwala yesɛa lfayda, iruḥ armi d adrar yexdem lluzin. Parce que la source d'eau. Non, non, c'est un autre débat, mais c'est la kemmel-iyi-d kan ɣef teqbaylit, xaṭer j'ai beaucoup de choses à dire par rapport à Badi, lukan sinon, mačči d acu. Tout est relié. Atan Rebbi ixdem l'université à Béjaïa, win ad d-yeffɣen, par exemple, avec un de promo, ad t-yawi netta, ad as-ixdem la formation netta, kulci netta, atan akka i tesɛa lfayda la Kabylie. Donc, tout est relié. Ad k-id-fkeɣ un exemple, xaṭer ilaq ad tfetḥeḍ. Rebrab yesɛa un journal qui s'appelle Liberté. Ixdem version ANF, version arabe, électronique. Ixdem même pas une version amazigh. Donc, c'est le plus important. J'aimerais bien de me parler sur ça. Est-ce que, par exemple, yefteḥ une chaîne n tmaziɣt? Fehmeḍ? Donc, nehder-d sagi beaucoup plus ɣef teqbaylit, comment promouvoir. Après, le volet économique, llan iskasiyen, ad d-nini kul ass nxeddem. Sinon, ass-agi, ma nefteḥ akka, nehder ɣef aṭas n wuguren. Mais ass-agi, aseqdec n tmaziɣt, Rebrab yezmer ad d-yefk ttawil. Ɣef wacagi, j'aimerais bien ad k-id-hedreḍ ɣef wacagi. Tamaziɣt, lfayda n tmaziɣt, ilaq ad ẓren Leqbayel. Aṭas n yergazen i nesɛa ala berra, sɛan des milliards. Sɛan des milliards deg idrimen, sɛan deg lqerra-nsen. Aṭas i nesɛa n yergazen, ils peuvent faire beaucoup de choses. Malheureusement, i qqareɣ, muqel, malheureusement, ur d-izwiren. Malheureusement, ǧǧan tamurt tḍaɛ, ǧǧan tamurt truḥ, muqel, ur ttxemmimen ara i warraw-nsen. Problème, wigad akka yesɛan idrimen, les bourgeois, les intellectuels, le grand problème, qui je n'arrive pas à comprendre une chose. Amek ur tettxemmimeḍ ara i mmi-k ur zdat? Sani iruḥ mmi-k? Men ɣir la Kabylie, sani iruḥ? Ad yac kan di l'étranger. A Mass, ma ulac uɣilif, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ, ahat ad d-nuɣal ɣur-k. Akli. Aṭas i yettraǧun ad mmeslayen. Akli. Ay d-yessurbi problème ameddakel-agi, neɣ belli ma ak-qqaren ass-agi tamaziɣt, xaṭer, puisque ad nettmeslay ɣef teqbaylit, ihḍer-d ɣef Rebrab. Ass-agi Rebrab neɣ Ḥeddad neɣ d ayen, xas sɛan idrimen, ur d-fkin ara meḥsub s ttawil s wacu, ana tamaziɣt ad taɣ amḍiq-is neɣ taqbaylit ad taɣ amḍiq-is, par exemple, di les médias. Ih, tura, yella wayagi, parce que axaṭer nitni c'est des hommes économiques, c'est des chefs d'entreprise, donc ḍefren aḥric, beaucoup plus aḥric le commerce que aḥric n teqbaylit. Aḥric lfayda que aḥric n teqbaylit. Tura d acu ad d-yini bnadem ɣef tutlayt? C'est vrai, akken i d-neqqar nekkni, yeɛni a Rebbi dɣa, ma nemmuqel akka, ça y est, ilaq daɣen ad nessenqed iman-nneɣ. Ur ilaq ara ad d-nini on est tous, on est parti, akka, ur ilaq ara ad neslufu iman-nneɣ. Amek armi aql-aɣ en 2021, ur nesɛi ara une chaîne digne de nom kabyle? Mačči kan d anect-nni, ay a sidi. Amek ara tfetḥeḍ lqahwa ur tessawaleḍ ara s tmaziɣt? Amek, mi ara tfetḥeḍ taḥanut, akka. Winna ar ccaɛbi, winna ar ccaɛbi tella. Donc, winna ar ccaɛbi tella. Nekkini yikan ad sɛuɣ, nekkini yikan ad sɛuɣ un commerce qbayli. Ur tettaruɣ ara même pas s taɛrabt. Parce que ayɣer? Ma ilaq ad taruɣ s taɛrabt, ad taruɣ, ma tettaruɣ ara, ad k-d-iniɣ ayɣer. Axaṭer ad ruḥeɣ ɣer Wehran, ur ttafeɣ ara taqbaylit, ad afeɣ kan taɛrabt. Ad ruḥeɣ ɣer Ɛennaba, ad afeɣ kan taɛrabt-nni, ur ttafeɣ ara taqbaylit. Ula d nekkini, ma ur s-rriɣ ara lqima i lluɣa-inu, ulac wayeḍ ad d-yas yerr lqima nnig-m. Ilaq d mmi-s n tmurt ad as-yerren lqima i lluɣa-ines. Les commerçants-agi-nneɣ, ula d nitni, ilaq ad asen-nini tura, basta ur ɣ-ttkellixet ara. Mačči d idrimen kan ad tettawim. Sbanet-d lluɣa-nneɣ. Ilaq tura nekkni ad ten-iḥerṣen ad arun s tmaziɣt. Très bien, xaṭer mi d-zegleɣ la statue, xaṭer ad d-hedreɣ fell-as, après ad d-uɣaleɣ weltma-tneɣ, uqid nawel après. La statue n At Lmeɛtub Lwennas, ad tettwaxdam di Bni Dwala? Ad tettwaxdem, ma yebɣa Rebbi, dɣa ad tt-nefkeɣ akkagi, puisque le 19 avril, à la veille du 20 avril, ara tefteḥ la statue Meɛtub Lwennas akked Imac Ɛmer. Xaṭer nnan-ak di Mirabeau, ugin, lwali n'a pas donné l'autorisation ad xedmen la statue n Nekkni ugin neɣ ur ugin ara, iɛedda-ten wawal. Très bien. Bɣan ad tt-nesɛeddi kan s temsalt lemqadrat, akken ay axir. Ma yella kra bɣan nniḍen, d nekkni ayen nebɣa nebɣa-t. Amek i kra tesɛeggiḍ lḥirak silmiya, silmiya, tura ad sen-teffɣeḍ lɛib. Nawal. Qqareɣ, axaṭer d tamsalt n nnif, d tamsalt n nnif. Meɛtub Lwennas di tmurt-is ad as-yuɣal wazal. Imac Ɛmer di tmurt-is ad as-yuɣal wazal, am akka i yuɣal wazal i gma-tneɣ Aksil di Texlict n At Ɛettu. Axaṭer ayɣer? Wigad-agi kerhen, wigad-agi kerhen, gah Bu Yusef. Wigad-agi kerhen ad d-yuɣal yesser tamurt. Ma twaliḍ Aksil gah Bu Yusef, nekkini pour moi ččiɣ ṛwiɣ. Axaṭer ayɣer? Yuɣal yesser tamurt, yuɣal-d umezruy. Ak Bu Yusef s lqedr-ik, mais on aimerait bien daɣen ad nwali par exemple une ville am Draɛ Lmizan, neɣ centre Micli, neɣ am Iɛeẓẓugen, meḥsub, neɣ am Mirabeau. C'est un commencement. Tura, am ujeǧǧiḍ, yak les régions, tura yekcem-aneɣ ujeǧǧiḍ. Yak les régions ad ḥewsent ad d-sbent iman-nsent, ad xedment lḥaǧa. D acu ara xedment? Les figures amaziɣ, la réhabilitation de l'histoire amaziɣ. Axaṭer ayɣer l'histoire amaziɣ? Ad truḥeḍ, yeɛni Rebbi, ad truḥeḍ s aẓekka n Masinisa di Lexrub. Aẓekka n Masinisa d agellid, d agellid a Rebbi, d agellid. D agellid, atan aẓekka-ines ay yetthuddu. Yuli-t, amek i qqaren akken? Abucic, yuli-t ubucic. Yuli-t wadal, yuli-t wadal. Oui, c'est grave. Oui. Ay, ad nefk awal ciṭaḥ i Nawal, ad nefk awal ciṭaḥ i Nawal, après, Nawal. Maɛlic, maɛlic. Très bien. Donc, xaṭer ana, mi d-nemmeslay zeg nemmeslay-d umeddakel-agi neɣ mi d-yewwi amedya la Belgique, d ayen, mi tikwal d nekkni, mi akka i d-yemmekta daɣen umeddakel-agi, tikwal d nekkni, xaṭer tikwal nettfenṭiz nettarra belli d iberraniyen i ɣ-yerran akka, i ɣ-ixedmen akka, ḍelmen-aɣ ayen, mi tikwal daɣen, d nekkni kkaten iman-nneɣ, atan yewwi-d amedya, yeqqar ad d-iruḥ yiwen waɛrab, ad d-yaf 100 n Leqbayel, ad ten-iɛerreb. Ass-agi nhedder tira, donc tikwal daɣen, tiyita deg-neɣ i d-nekka, xaṭer ma ad d-iruḥ uɛdaw, armi d-yufa afus, i d-newweḍ ar wannect-agi, ilaq ara kan nesseḍlam wiyaḍ, mi des fois daɣen, ilaq ad nḥaseb iman-nneɣ. Ilaq ad nḥaseb iman-nneɣ, d annect-agi deg zzman ur ṛeḥmen, mačči mi d ass-agi, ma ad ixleḍ ad nili, atan ar tura, ama di tmurt, ama dagi, ad nili deg 10 yid-neɣ d Leqbayel, ad ixleḍ yiwen d aɛrab, ad nhedder akk s taɛrabt, amzun akkenni winna, Nettxemmim am ticki fell-as zeɛma nehder ur neẓri ara. Ilaq ad nehder s lluɣa. Ayɣer i tga akka? Xaṭer nelha neɣ xaṭer d iɛeggunen? Ur neẓri ara, c'est un défaut déjà. Ma neqqel-d ar wawal-nni, d défaut neɣ wakini, deg zzman-nneɣ akken yettwaxdam. Yella da yiwet lḥaǧa da, ur ẓriɣ ma bɣiɣ ad tt-id-iniɣ tella ɣur-i. Ma am les villes, atak bennun ixxamen, bennun les bâtiments dans les villes, akka am Tizi Uzzu, Bgayet, Bwira, ttruḥun ttawin-d iberraniyen iheddren s taɛrabt. Neqqar acuɣer Bgayet neɣ Tizi Uzzu thedder s taɛrabt. Umbeɛd, widak i d-yettruḥun, ad ttawin yiwen, yiwen, sin, ad ttawin ama placin deg lbâtiment, d ayen i walaɣ nekkini, les bâtiments ki tijdidin, ad bnun, ad ilin 10, ad ilin ḥawla f Aɛraben, ad ilin sin, tlata Leqbayel. Leqbayel ma yebɣa ad yaɣ di temdint, ilaq ad yefk idrimen. Ilaq ad tt-yaɣ s lǧib-is, s cash. Ma yella d wiyaḍ, ad t-id-ttawin un peu partout deg Lezzayer. Mačči d problème n raciste neɣ. Mi nekkni Leqbayel, nekkni, ṣḥab n tudrin, ttaken-asen-d 70 melyun, ma tesɛiḍ amerṣu n wakal, ruḥ ad tebnuḍ, ma tesɛiḍ la dalle, ruḥ ad tebnuḍ. Umbeɛd, qqimet kan di tudrin, les villes, ad tent-ṭṭfen nutni. D waki tura, ttwaliɣ-d wannect-agi tura i d-ittalin. Même nekkni yiwen ad yili di taddart ɣur-neɣ, nekkni ṣḥab n Bgayet, Sidi Ɛic, bac ad iruḥ ad ixdem di Bgayet, ilaq ad tiliḍ résident n Bgayet, ad d-tawiḍ la résidence, aql-ik di Bgayet i tzedɣeḍ. Netta yella di taddart, même pas 20 kilomètres, ad s-inin xaṭi ur txeddmeḍ ara. Ttawin-d un peu partout. I waki mačči d problème, l'arabe, ad ɣ-t-id-tawi, waki nutni Aɛraben akkin, neɣ ddewla, neɣ ur ẓriɣ acu. Ttxemmimen akken i qqaren s taɛrabt, mada lbaɛid, mačči kan i wass-akkin. Atan awal ma tebɣiḍ k-id-terreḍ ɣef yiwen usteqsi, ad steqsiɣ akk imeddukal-agi, les nouveaux-nés-agi, wigi d-islalen. Imecṭaḥ-agi d-islalen akka, tikwal ma truḥeḍ tura, ma tṣubbeḍ ɣer tmurt, tikwal ssneɣ ismawen, ak-afgen iqermuden. Même ahat, ma truḥeḍ ɣer Moyen-Orient, ur tettafeḍ ara. Annect-agi daɣen, mačči d ugur ameqqran mi ara s-tsemmiḍ i mmi-k di leɛnaya-k. Ur ẓriɣ ara, ixuṣṣ kan s-tsemmiḍ Lbeɣdadi, neɣ s-tsemmiḍ Usama Ben Laden. Tura ttsemmin sin tlata yismawen. Muḥemmed Amin, ttsemmin tlata, zik ur nesɛi ara, nettsemmi yiwen, semmi-yas Muḥemmed, neɣ semmi-yas Ɛebderreḥman, neɣ semmi-yas, ayɣer ur tura tlata yismawen? Ayɣer? Xaṭer neṭṭafar ayen i yellan surtout à la télé, mi ara ṭṭfen zik nettferriǧ les films imaṣriyen, donc tura d les films n Turk. Mbeɛd ttawin-d ismawen syenna, ma zik-nni ndrugi s les films maṣer, ismawen akk, les acteurs akk nsemma-ten. Voilà. Walakin nettsemmi ayen yellan di latin, ayen s taɛrabt neɣ s tturkit neɣ s trumit, widak-nni-nneɣ meṭlen-ten, c'est rare ad tafeḍ taggara-agi. Même tura atan, à part tamurt n Leqbayel, ma yebɣa ad isemmi mmi-s isem n tmaziɣt, ad t-isemmi, xaṭer il est convaincu. Ma yella yiwen izdeɣ di Wehran neɣ di Qsenṭina, neɣ ilaq ad iɛeddi l'affaire en justice bac ad isemmi mmi-s akken yebɣa. Voilà. Yerna s lemɛemda i ɣelṭen deg ismawen bac akkenni ur tqebblen ara. Xas ad s-tefkeḍ isem n tmaziɣt, ad t-id-yaru s taɛrabt, ad s-id-yaru. Ṣṣut, ṣṣut-im igezzem, ur d-yettaweḍ ara. Nniɣ-awen-d s lemɛemda i xeddmen akkagi, i wakken ur ttarun ara ismawen n tmaziɣt. Xas yiwen ad yebɣu ad yefk isem i warraw-is, isem amaziɣ, nutni ad t-ɛerben, ad s-ɣelṭen deg-s, bac akkenni ad yesɛeddi ddunit-is akk di la justice. Di teɣlamt. Déjà tudrin ttwaɛerbent. Smeḥt-iyi. Tudrin am Bni Dwala, At Dwala, At Yanni, At Ina, atan rran-tent akk d Bni. Voilà. Iwa mačči d problème sɣur-neɣ. Anɛam, bɣiɣ ad d-iniɣ awal, ad d-yesniḍin awal kan dqiqa. Ismawen-agi, yani, ǧab Rebbi tura tettuɣal-d, rran-as azal i yismawen-agi imaziɣen, xaṭer zik ddewla-nneɣ i ɣ-yugin ur nesɛi le droit, surtout si lɛahd n Bumedyen, tuɣal même deg uxxam ur nesɛi le droit nehder, nexprime ala di tuddar, deg idurar, i nezmer ad nexprime langue imawlan-nneɣ. Donc, à l'époque, s tudrin timeqqranin am Alger, Oran, tzemreḍ ad d-tini yiwen ihder s teqbaylit. Surtout l'époque n Bumedyen. Mais ma truḥ ad tesmert mmi-k, par exemple, Sifaks, Masinisa, Jugurtha, ttawin-d l'administration. Umbeɛd, interdit tura, beṣṣeḥ akken di Oran, di Constantine, di Annaba, txeddem-asen les difficultés. Rebbi timura n Leqbayel tura xlaṣ, iserreḥ, win yebɣan ad ismir, ismir. Ayɣer? Axaṭer lɛibad insistin. Mais mačči d la faute-nneɣ, wigi ismun-agi Imaziɣen, d ddewla i obligé i wannect-agi. Di tura i d-nhedder, tasuta-agi n tura, a Zahia, ur d-hedder ara ɣef zik, zik tura, ssmana akken ur nebɣa ara. Ma mi d-hedreɣ dqiqa-agi tura. Ayɣer Zahia ur tesmar ara i yelli-s Dihya? Ayɣer Zahia ma tella taḥanut ur tessal ara s teqbaylit? Donc, ass-agi wagi d askasi, xaṭer ayɣer? Wagi tura i d-nettmeslay, nhedder-d ɣef tmirant, nhedder-d ɣef l'actualité. Bumedyan, Cadli, ki Bumedyan ur s-id-cfiɣ ara, Cadli à peine. Donc, mi nesɛa ceddu, talit n tura. Tikwal mi ara tafeḍ isem Rayan, sliɣ-as Rayan, ur ẓriɣ ara anda i t-id-wwin. Rayan d amaziɣ, ah? Rayan d amaziɣ, meɛna yella yesɛan aṭas inumak. Rayan d amaziɣ. Rayan d amaziɣ, tella lǧennet n Rayan, wagi d weḥd-s. Tella lǧenna, yagi isem-is Rayan, meɛna isem Rayan d isem amaziɣ. Rayan. Voilà. Non, d acu d-nniɣ, slet-iyi-d kan. Ma ulac aɣilif, sɛiɣ la réponse, la question-yagi-inek, ayɣer ur semmayen ara? Ad tɛeddi Ḥamid, Mass, après ad d-uɣaleḍ kečč, ma ulac aɣilif. D'accord, aya, ṣaḥ, merci. La, mazal Ḥamid. Ad tkemmleḍ a Zahia, ayen yeɛnan ismawen. Xaṭer tura, ma, par exemple, i Usirem. Nekki, par exemple, mi d-nniɣ Rayan, neɣ Asirem. Asirem, ça, c'est l'expérience, la yesma yiwen Asirem, asmi wwḍeɣ deg-s, sersen-t d taqcict. Tfehmeḍ-iyi? Asmi ruḥeɣ la mairie, tɛawed-as, iqqar ula d sexe, il est masculin, ibadin xedmen l'opération fell-as, nnan-as a wlidi beddel-it. Tfehmeḍ-iyi? Xaṭer des fois tella la pression, xaṭer d acu mi d-teqqar ass-agi ma tafeḍ, par exemple, la CA d ayennat, il a proposé 3000 n yismawen, ministère de l'Intérieur, il a, yeṭṭef kan waqila 300. Tfehmeḍ-iyi? Donc, ass-agi quand même, il yessawel par rapport ar zik, llan yismawen ass-agi sdeɛten di tmurt, ur ẓriɣ ara anda ten-id-wwin. Donc, ur d-qqar ara belli la faute n Bumedyen d Cadli, mais tikwal d Ay, awal-nni ak-t-id seg lḥeqqa, premièrement, nekkni nefka afus deg yiman-nneɣ. Aql-aɣ nefka l'exemple, le pouvoir. Mais donc, d 70% d les Kabyles i yeṭṭfen imukan iswan. Mi sken seg-sen, axaṭer ẓer belli taqbaylit, ad neqqar taqbaylit, tella taqbaylit d, c'est un fait, tella taqbaylit d les paroles. Nekkni, llant kra, Leqbayel, akken i k-d-yenna gma-neɣ, llan Leqbayel ur ttmuqul ara les intérêts, les Kabyles, ttmuqul les intérêts personnels. Le pouvoir yettutiliser les points faibles-agi neɣ les gens-agi neɣ bac akken aɣ-yintimidi. Llan wiyaḍ ttsetḥin ad semmin, nekk ẓriɣ lɛibad ttsetḥin ad semmin i warraw-nsen s yismawen imaziɣen. Am akken ttwalin belli asmi d-yusa lislam, netta ɣ-d-ikksen si ṭṭlam, netta ɣ-d-yesban d irgazen, u yettu belli nekkni tilawin-nneɣ llant d tigellidin si zik, nesɛa igelliden, nella nesɛa la liberté, nella, mačči d lislam i ɣ-yerran nesɛa le civisme-agi, nesɛa la liberté, nesɛa, si zik akkagi, mačči d lislam i ɣ-yerran akka. Mais nitni ttsetḥin ad semmin i warraw-nsen akken. Ayɣer? Déjà, ur ẓriɣ ara, d la culture, tekcem-d ɣur-neɣ la culture tajdidt. Dɣa, am akken ttsetḥin s la culture-nsen. Premièrement, deuxièmement, llan Leqbayel ur ssinen ara la culture-nneɣ, à vrai dire, n ṣṣeḥ. Ur ssinen ara d acu nella, ansi d-nekka, axaṭer l'école algérienne ur tt-yesɣer ara, imawlan ur ɣrin ara, armi d tura, dernièrement-agi, llant les écrivains, d'après, cwiya cwiya tuɣal tettban-d, win yebɣan ad yeswivi ad yissin. Mais imawlan ur ssinen ara, ur ttemlin ara, donc, ara quel côté commerce, commerce, iṣurdiyen, iṣurdiyen, d lɛibad, les gens, mɛa lmeḥna, mɛa lmizirya, ur s'intéressin ara i la culture. Ṣafi d ssenna, armi d tura yettban cwiya. Mi iruḥ am win yemmuten, ur nessin ara ad testeqsiḍ Leqbayel, aṭas ur nessin ara ansi d-ikka idles-ines, lḥuǧa ur t-yessin ara. Mi ad truḥ, ad truḥ, nekkni nefka afus deg yiman-nneɣ. La vérité, hein. Lukan newwi-t akken, akken kkaten akk, yakk qqaren ccuɛub akk n ddunit ɣef yidles-nsen. Lukan nekkat fell-as à vrai dire, wallah ma yella akka newwet mliḥ, nerra deg iman-nneɣ mliḥ, armi nḍegger acu nesɛa. Nekkini ɣur yiman-iw. Voilà. Donc, a Ḥamid. Oui, si c'est possible, Saâdine, même pas une minute, pour des réponses bien précises. Gma-tneɣ ur d-yefki ara isem-is, ur ẓriɣ ara, ilaq ad d-yefk isem-is, ad nẓer anwa wigi yettmeslayen. Sufyan. Voilà, naɛam? Sufyan. Sufyan, merḥba yes-k. La, yemmeslay-d s yenna-k yiwen ad d-iruḥ, yiwen waɛrab ad d-iruḥ, ad yerr akk acunti-nni d aɛrab, tagi ur tt-walaɣ ara, tagi ur tt-walaɣ ara nekkini s timmad-iw. Tis snat, tamsalt-agi n tmaziɣt, bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa, kra n, yeɛni, di le deuxième séminaire i yeḍran en 89, 90, yella lwelha, lecɣal am wigi, am ktib-agi, tḥuna, et tout ça, donc, wekkden-d fell-as belli nnan-ak ilaq tura, déjà, di lweqt-nni, ilaq ad tili imdanen, ad ama ikumersiyen, ama, yeɛni, widak yesɛan akk lmaḥellat, tiḥuna neɣ leqhawi d wayen nniḍen, ilaq ad ttwarun s tmaziɣt. U diɣenna, agraw adelsan amaziɣ, Malika Ḥmed Zayed akked Yidir Ḥmed Zayed, diɣenna deg yiwet n une déclaration akken sin i d-ssufɣen, ssufɣen-d akka, u fkan-d akk lmiran n Leqbayel, yeɛni la Kabylie, bac annect-agi-nni. Wagi, yeɛni, d tiririt kan ɣef sin iseqsiyen-agi, anɛam a Saɛid. Voilà. Donc, seqsaɣ, mi seqsaɣ seg Zahiya, nniɣ-as ayɣer ismawen, ẓriɣ belli kra n les imams-agi, neɣ lecyux-agi, xedmen-d yiwet n lfetwa, ad qqaren belli asmi ara di laxert, yal lbanat, yal ababat, yal tayemmat, ad tettuḥaseb ɣef yismawen ara fken i dderya-nsen. Sebɣen-tt-id, ẓer di tmurt-nneɣ. C'est pour ça que nos parents, ass-agi ɣlin di le piège. C'est pour ça, ass-agi, ulac qlil n yisem, à part kra n yismawen d-iqqim di teqbaylit, am Akli, Yidir, ahat Ferḥat, wigi akk, ismawen-agi i d-iqqimen, mi wiyaḍ akk, xaṭer ils les relient directement à la religion, belli nnan-asen, bijent, nnan-as, voilà, ma tsemmiḍ imi-k akkagi neɣ akkagi, par exemple, s lɛibrat, mi ara s-yini yiwen, nnan-as, yenna-yas Yugurten, nniɣ-as Yugurten, nniɣ-as win yugaren akk medden d Ṛebbi. Donc, lɛebd mi ara isemmi iman-is yugar-iten, donc, nniɣ-as, yesqis iman-is, par exemple, le plus puissant. Xaṭer ẓer belli, nekkni s Leqbayel, tikwal nesmi qadar. Ẓer belli, d acu i d-qqaren, Ɛaziz, i d-qqaren, ismawen i tesmim akk ur ṣeḥḥan, ilaq ad tesmim Ɛebdelɛaziz. Xaṭer Ɛebdelqader. Xaṭer toujours ilaq ad s-id-tesnefyem. Donc, ahat annect-agi daɣen, est-ce que c'est par ignorance, neɣ xaṭer neččur d nniya, Ḥamid? Oui, xaṭer ur nessin ara ddin. Amek, d acu taneggaru, acu d-tenniḍ, j'ai pas précisé. Neɣ tijinat, est-ce que d nniya, neɣ ur nessin ara ddin, neɣ d acu? Non, nekk ar ɣur-i, tamsalt-agi, c'est une relief toujours à l'histoire, yakk d leḥkem, win yeṭṭfen adabu, ixeddem akken s-ihwa, diɣenna, le rôle de les mass médias di lweqt-nni, neɣ di lweqt-agi n tura, xaṭer lweqt-nni, am akka i d-tenna tagi weltma-tneɣ, d Imaṣriyen d wiyaḍ, lweqt nniḍen di 70, yella wayen yellan diɣenna. Tura, yella wayen yellan, ifilm Mexique, Turquie, tout ça. Annect-agi, l'évolution, les mass médias akken leḥḥun, s ttawilat i ssexdamen, s tilivizyuwat-nsen i ssexdamen, wwin d yir iberdan, ma hwa tiwaculin Izzayriyen, Izzayriyin, d ayagi i yessawḍen alarmi ur fkin ara azal, neɣ nekren, ma hwa yak annect-agi, nekren tama, ttsemmin ismawen-nsen s yisem-agi merra, am Ɛebdelwadud et tout ça, am akken ad semmin Cassandra, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ leḥwayeǧ, ismawen nniḍen, annect-agi, am akka d-nniɣ, s les mass médias, d ttawilat-agi, la mondialisation i ɣ-d-ikecmen, nekkni nufa-d iman-nneɣ berra n unnar. Voilà à peu près la question, yeɛni, plutôt ma réponse, pardon. Ma réponse, yeɛni, tiririt-inu i wannect-agi iḍerrun tura. Lukan, bien sûr, ma akka d-qqaren, nefreḍ-d iman-nneɣ, neqqni nesɛa tilivizyu, nesɛa ttawilat gar ifassen-nneɣ, tili mačči akka ara teḍru. L'influence mazal ad ternu, xaṭer ass-a gar tacciwin kan, ttwaliɣ même, entre parenthèses, les crashs-agi akk et tout, aussi leɛbed neɣ yiwen ad d-yawi mmi-s ar ṭumubil, ad s-iniɣ akken, aql-i di lxedma, même di lxedma-w, ur s-iqqar ara ḥseb-it kan yiwen, sin, qrad. Haza waṣel leḥsab, un, deux, trois, quatre, c'est-à-dire, ad twaliḍ l'influence i tleḥḥu. Xas tamusni telha, tamusni n uqcic amecṭuḥ, i wakken ad tefkeḍ kra tmusniwin s tutlayin i k-yehwan, tefk-as tamusni, meɛna il y a aussi le côté l'influence d'un enfant. Voilà. Tanemmirt a Ḥamid. Sofiane. Oui. Bon, en ce qui concerne tiplakin-agi la d-teqqareḍ, mačči ttarun ara medden. Lukan ad taruḍ, lukan ad ddmeḍ une plaque, ad taruḍ deg-s aɣrum. Aɣrum s tfinaɣ, lḥu di Tizi Wezzu, ma lukan ad k-stenyiɣ. Ad k-stenyiɣ plus de 60 % ur teẓriḍ ma yefhem. Ad k-stenyiɣ plus de 60 % sans ma yefhmen belli d aɣrum. Donc, lɛibad, ilaq ad ẓren yiwet lḥaǧa, wigad i yesɛan idrimen d lɛibad imeqqranen. Lɛibad imeqqranen ur ɣrin ara tamaziɣt. Alors, nekkini ḥad lliɣ taḥanut, ḥad xedmeɣ taplakt s tmaziɣt, ad xedmeɣ belli ur sɛiɣ ma yefhmen di tplakt. Ma d-aruɣ s tmaziɣt, alimentation générale, ur yefhmen. Ur yefhmen, ulac. Parce que wigad i yesɛan idrimen d lɛibad imeqqranen. Donc, wigad-nni ur ɣrin ara tamaziɣt. Nekki s yiman-iw ur fhimeɣ ara. Amek tebɣiḍ ad k-d-xedmeɣ taplakt s tmaziɣt, nekk s yiman-iw ur ssineɣ ara. Akken ad teẓreḍ. Muqel tura, nekkini, c'est que j'ai remarqué une chose, même les partis politiques, RCD, le FFS, ils étaient responsables. Amek ils étaient responsables? Nekkini, je ne suis ni du FFS, ni du RCD, ni du MAK. D acu kan, Sofiane? Nekkini, nekk d amaziɣ MCB. Am zik. Tixra, malgré le MCB n'existe pas, nekkini MCB. Le MCB il y a deux daɣen. شوف، أنا MCB, MCB d izmawen. Ah, d'accord. Ruḥ. Muqel, muqel tura le MAK. Muqel le MAK imi yettinsisti f tmaziɣt. Muqel yakk les militants du MAK kkaten akk f tmaziɣt. Pourquoi ulac akkenni deg FFS, ulac akkenni deg RCD, u ça fait des années et des années? Ya Sofiane, tura i tawiḍ un débat nniḍen, a Sofiane, leɛnaya. Ur ttawiɣ ara débat, acu-qqareɣ, muqel, keččini tḥewwiseḍ ad tfehmeḍ ayɣer tamaziɣt nesɛa retard. Nekk la k-d-qqareɣ retard-agi. Awal, srid, a Sofiane, leɛnaya. Yal ssmana nxeddem aseqsi. Ma tebɣiḍ wagi, ad neqqim, ad t-neqṣer, on est plus à l'aise. Ass-agi, efk-aɣ-d aseqsi i Nawal akked Zahid Ḥamid, neɣ Sayɣer, ma ara tesɛuḍ aqcic, akka, ur s-tettakeḍ ara isem amaziɣ. D acu i ɣ-yettaǧǧan? Ar ass-a, di 2010, yak, di 2016 i tuɣal d la réforme-agi taneggarut i d-tekcem di la constante tmaziɣt. Ayɣer ur semma ara ismawen i tmaziɣt? Est-ce que tqebbel aɣ-d akka, même di Tizi Uzzu? Muqel, ala, muqel. En ce qui concerne Leqbayel i izedɣen hors de la Kabylie. Donc, di tmurt n Leqbayel ur sɛin ara isem amaziɣ, ad tafeḍ isemma-yas isem n jeddi-s, neɣ isem n baba-s, neɣ isem n yemma-s. D annect-agi, mačči d influence politique, neɣ d aɛrab, mačči d. Par exemple, yiwen yesɛa jeddi-s isem-is Ɛmer, ad d-isɛu mmi-s isem-is Ɛmer. Yesɛa baba-s isem-is Muḥemmed, yemmut, ad d-isɛu mmi-s isem akken. Donc, ça veut dire aucune influence deg lecɣal-agi. Yerna zik Leqbayel semmayen Muḥend, ur semmayen ara Muḥemmed, ah? Ala? Leqbayel zik semmayen Muḥend, ur semmayen ara Muḥemmed. Non, non, yella exemple. Kabylisé Muḥemmed ar Muḥend. Yella Muḥend, ala, yella Muḥend weḥd-s, Muḥend weḥd-s, Muḥemmed weḥd-s. La, muqel, en ce qui concerne tmurt n Leqbayel, d annect-agi. Yella Leqbayel, berra n tmurt, ugad-nni d lxuf n waɛraben en général. Akken i tura semmiɣ akka kemmi, d lxuf, la majorité, d lxuf n ugaden aɛraben, mazal-iten di lxuf-nni, parce que nekkini wteɣ-d akk l'Algérie, Ṣṣeḥra, ur ǧǧiɣ amkan, l'étranger, Aɛraben, Aɛraben, Aɛraben i d-yeqqen. Aɛraben ur neḥmil ara Leqbayel, mačči d Leqbayel ur neḥmil ara Aɛraben. Tagi ad k-tt-iniɣ. Aɛraben i d racistes. Ur ḥmilen ara, xemmas akken tebɣa. Ah, non. Ur ḥmilen ara. Ɛiceɣ yid-sen, ɛiceɣ yid-sen dagi-nsen. Ah, non, non, non. Non, qqareɣ nekkini, ay heddreɣ nekkini. Nekkini, expérience. Ɛiceɣ nekk d Waɛraben longtemps, aql-i di l'étranger, mazal-iyi nekk d Waɛraben. Mazal-iyi nekk d Waɛraben. Ad yili yiwen d très, très bien, mais ad d-yas Waɛrab i ibeddel. Ad d-yas Waɛrab, muqel, ad yili yid-i 5 ans, lukan ad d-yas Waɛrab, ad s-yefk confiance axir n inu, yesɛa yid-i 5 snin. Ma s-yefk i Waɛrab i d-yusan ass-agi, ad s-yefk laman akter-iw. Dagi, ad d-rnuɣ un point, wagi, ilaq ad txedmeḍ ass-nniḍen, ncallah, ad txedmeḍ un débat s Leqbayel i yellan di lɣerba, ulac tagmat gar-asen. Voilà, donc, ad nuɣal ɣur Sofia. Voilà. Wagi le sujet, Leqbayel i yellan di lɣerba, ulac tagmat, ilaq ad d-hedreḍ fell-as aṭas. Tagmat n parti ulac-itt, tixer kan. Non, à partir des intérêts, muqel, muqel, à partir des intérêts. À partir des intérêts, kul yiwen yettmuqul axxam, kul yiwen yettmuqul d acu yawi. Mais nnif, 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 taqbaylit d nnif-ik, taqbaylit d laṣel-ik, taqbaylit d l'avenir-inek, taqbaylit mmi-k, ma yella ur yessawel ara taqbaylit, il va disparaître. Sani iruḥ? Il va disparaître. Il va disparaître. Mmi-k, ma yella ur yessawel ara taqbaylit, il va disparaître. Ugad-agi yellan à l'étranger tura, akka ugad ruḥen ar Kanada, arraw-nsen di l'idéologie n Leqbayel, mačči d Leqbayel. Akken i ten-ttwaliɣ, ur ssinen ara awal n teqbaylit. Ur ttrebbin ara arraw-nsen, ma s taqbaylit, ma s taqbaylit. Wallah, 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 atan dagi d lǧar-iw, dagi d lǧar-iw, il est de la région, Buɣni-nni akk, wallah, yesɛa arraw-is, wallah, ma ssnen awal s teqbaylit. Yemma-tsen n tmurt ur Tanemmirt a Sofia, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ay Kdir. Ana? Naqal truḥeḍ, yelha ṣṣut-ik tura? Ça va, yella. Très bien. Srid kan tura ay Kdir. Xaṭer, zgelli mi nhedder xaṭer ur ẓriɣ ara, xaṭer ur ẓriɣ ara est-ce que tesɛiḍ une petite idée sur Nawal Saɛdawi. Nawal Saɛdawi, wallah, ma sɛiɣ, mais ad ak-d-iniɣ nekkini, tenniḍ-d yiwen wawal, bɣiɣ ad ak-d-rreɣ. Mi d-tenniḍ ayɣer nekkni, chaque fois, il y a une influence qui nous dirige vers l'autre. Ça veut dire, ma d-tenniḍ nekkni tellement on est hospitalier, ad ak-d-fkeɣ yiwen umedya, l'Étoile nord-africaine, di 36, asmi xedmen La Réunion, pratiquement, ils étaient tous des Kabyles. Il y avait deux qui sont arabophones. Il y a Messali Lḥaǧ, il y a Chakib Arslan. Alors, amek Leqbayel amek xedmen imir-nni tarbaɛt-nni n Mac Ɛmer? Tarbaɛt-nni n Mac Ɛmer u Rebɛatu, amek xedmen? Nitni, dans leur but, fkan la présidence i Messali akken ad d-attirin Aɛraben. Ur ẓran ara mi d as-fkan la présidence i Messali, fkan axeṣṣar i yiman-nsen. Nekni d annect-agi nesɛa diri-t gar-aneɣ. Nekni nettqadar mliḥ aberrani, nettaǧǧa iman-nneɣ. Ad teṭṭfeḍ tura. Atan anwa i d-yekkren contre tamaziɣt? Mačči d Imaziɣen. Je vois pas un Amaziɣ ad d-yekkren contre tutlayt n yemma-s. Mais llan kra n Waɛraben, ur d-neqqar ara yakk Aɛraben, parce que llan Waɛraben ḥninen, llan Waɛraben yelhan, mais llan Waɛraben, llan. Xaṭer llan kra, yamer ttafen wallah ma ilul-d yiṭij fell-aneɣ. Ma ineqqer-d yiṭij fell-aneɣ. Ẓran belli kikun. Ha? Tagi ur tettwaliḍ ara belli c'est une sorte de racisme, kra ma nqabel Aɛraben ur ḥemmlen ara. Ah, ben, nekkini je suis convaincu ur ḥemmlen ara. C'est grave, avec le là, c'est très grave. Ah, c'est grave, c'est très grave. Ad ak-d-iniɣ ayɣer, ad ak-d-iniɣ ayɣer. Ttkellixen-aneɣ s imeslem. Ttkellixen-aneɣ s imeslem. Ah, non, non. Ah, Ḥamid, dqiqa, ma ulac aɣilif. Ma tura ma ulac aɣilif. Ah, isem-ik, Akli, srid kan tura. Est-ce que nekkni nexdem l'immunité, hein, pour se protéger d'abord? Est-ce que nekkni nḥureb iman-nneɣ? Tixer tura Aɛraben atni deg umḍiq-nsen. Est-ce que bugar-aneɣ? Akka, deg ugar-aneɣ, nekkni ur nesɛi ara les moyens, asma, tisura, uɣur llan, ar tarwa n Bexta. Voilà. Akken ad serrḥen d lmuḥal. Ur nesɛi ara nekkni un pouvoir de décision. Le pouvoir de décision d nitni i t-yesɛan. Très bien. Ah, Sonia, i tselleḍ tura? Selleɣ-ak-in. Très bien. Xaṭer, tenniḍ-iyi-d zgelli belli Ryan c'est un nom amaziɣ. Nɛam. Tzemreḍ ad tefkeḍ signification-ines? Ryan, nnan-d c'est un lionceau. D mmi-s n yizem. Yella Ɣilas, yella Ryan. D izem. C'était un Sonia, oui. D izem. Xaṭer ur d-iseqsa, ɛawed-as-id kan, xaṭer ur d-iseqsa ṣṣut-iw. Nniɣ-ak-d c'est un lionceau. Un petit lion. Très bien. D mmi-s n yizem. Ah, très bien. Très bien. Aṣan, ya, ur ẓriɣ ara est-ce qu'on va aborder. Yella Taɣazit. Wassa. Oui, oui. Oui. Ad k-d-ḥkuɣ une anecdote. En 96, sɛiɣ-d yiwen n mmi, semmaɣ-as Juba. Juba, ouais. Asmi wwḍeɣ ɣer tɣiwant n At Dwala, ufiɣ dinna yiwen c'est un islamiste, d aqbayli. Ad d-nini d aqbayli pour ne pas dire autre chose. Ufiɣ-t ar dinna, fkiɣ livret de famille, fkiɣ isem n mmi, as-semmiɣ. Ayen-ak, a monsieur, ulac-it di la nomenclature. Nniɣ-as, anwa yellan di la nomenclature-agi-nwen? Ay d-ihedder, yella Ɛuqba, yella Ṣaleḥ Ddin, yella ẓriɣ ara acu akken i d-yenna, yella Mḥiddin, yella Saɛd Ddin. Iwa, nniɣ-as a gma, nekkini ccɣel-agi, nniɣ-as wigad-agi irkel xḍan-iyi nekkini. Nniɣ-as nekkini, ad s-semmiɣ, sɛiɣ sin ismawen, bɣiɣ ad s-semmiɣ Juba 2, bɣiɣ ad s-semmiɣ Amaziɣ. Acu yeqqar, sin ulac-iten. Ǧǧiɣ-as livret de famille, ffɣeɣ-d, nniɣ-as atan. Tura ma d mmi, merki-yas akka, ma d mmi-k, merki-yas akken i s-yehwa. Ffɣeɣ-d. Waḥed aggur après uɣaleɣ, waḥed un mois après. Uɣaleɣ ufiɣ-t il m'a pas inscrit. U ruḥeɣ, nniɣ-as ad ẓreɣ le maire. Le maire, c'est un ami. Nniɣ-as, Rebbi, anwa akka tettarram dagi di l'état civil? Nniɣ-as, il voulait pas inscrire un prénom berbère. C'est grave. En plein cœur de la Kabylie. Ah, yenna-k acu tebɣiḍ, a Akli? Nniɣ-as, awi-d nekkini bɣiɣ ad semmiɣ mmi Juba 2. Ruḥeɣ, yenna-k ruḥ, yenna-as, wwḍeɣ ɣer dinna, nniɣ-as, han hedreɣ-as i le maire, k-iqqar merki d Juba 2. Ah, yenna-k Juba, k-tmerkiɣ, ma d deux-agi xaṭi. Iɣezza-yak, i Juba, i deux. Yenna-k Juba, k-tmerkiɣ, yenna-k ma d deux-agi, yenna-k amek ad tsemmiḍ mmi-k Juba 2. Yenna-as axaṭer yella Juba 1. Nniɣ-as axaṭer yella Juba 1. Voilà. Yuɣal ur d-ffiɣ ara sinna, ur d-ffiɣ ara sinna armi tmerka. Tanemmirt ay Akli. Nawal? Linda-yi. Ur ẓriɣ ara ma kksen. Ilaq ad kksen les écouteurs, l'équipement-nsen, xaṭer tella la masse. Nekk ur xdimeɣ ara les écouteurs nekk. Voilà. Mačči sɣur-i. Ur xdimeɣ ara Saɛida, les écouteurs ur xdimeɣ ara. Non, tagi cwiṭ Rebbi d la paf, mačči d, mačči d la paf, atan yeḥbes. Atan yeḥbes tura. Voilà. Tura igerrez. Ah, igerrez. Si tidka tura, xaṭer tikwal, ẓer mi ara nettmeslay, neẓra belli imecṭaḥ tikwal lemden-d ar imawlan. Teḍra nekkni, xaṭer tura aseqsi, Mami Zahir, lḥeqq ɣur medden lḥeqq. Tikwal, xas nessen awal s teqbaylit, mi ilaq ad t-id-nini s trumit. Xaṭer tura d tidet akka tura, xaṭer ma txedmeḍ akka dans un média, ak-teɛreq neɣ lḥaǧa, tzemreḍ ad tt-tesxedmeḍ. Mais tikwal llan yemdanen, est-ce que c'est le complexe neɣ kecmen akkenni, xaṭer teẓriḍ belli nɛedda-d, ulac ur nɛedda ara si tmurt-agi. Ẓriɣ belli aṭas n les études i d-iqqaren belli toujours le dominé yettḥussu s le complexe par rapport au dominant. Yettɛaraḍ ad t-iɛaned. Xaṭer tura, nekk mi wen-d-fkeɣ amedya, yumayen iɛreq-iyi ccɣel, rriɣ-tt ɣer Radio Tizi Wezzu, sliɣ-as i yiwen ccix lǧameɛ, qqaren Ccix Racid neɣ Ccix Ɛmer, l'essence. Ccix Racid. Ihedder, meḥsub l'accent d taqbaylit, mi akken iǧazi Rebbi s lxir yawm lqiyama, ɛerḍeɣ ad d-ssefruɣ yiwen s teqbaylit, yiwen wawal s teqbaylit, truḥ akk s taɛrabt. Yiwwas d arwa di BRTV, akken ihedder-d ɣef tmaziɣt, mi s trumit. D acu i d-ittecceḍ s teqbaylit? Tfehmeḍ-iyi? Donc ahat annect-agi daɣen, ur twalam ara daɣen d acu i ken-yefkan axeṣṣar. Win yewwin abrid-agi n taɛrabt, meḥsub yewwet-itt akk ɣer lḥiḍ, win yewwin abrid-agi n at trumit, yewwet-itt akk ɣer lḥiḍ, ahat d annect-agi i ɣ-yerran, xas nettxemmim ahat s teqbaylit, mais iles-nneɣ nettmeslay s tutlayin nniḍen, annect-agi daɣen nefka afus, nefka afus d acu i ɣ-d-isleḥqen ar tizi n wass-a. Voilà, awal ar ɣur mazal ma acu ara d-nernu ɣef le point-agi. Nekkini, annect-agi fi d-tehḍeḍ, ça dépend le milieu i deg tɛiceḍ. Aql-i k-d-fkeɣ l'exemple nekkini. Asmi lliɣ deg Tizi Wezzu. Lliɣ akk imawlan-iw, baba, yemma, ur ssinen ara taɛrabt-agi. D'ailleurs, mi d-usiɣ ɣer dagi, ufiɣ les difficultés. Nhedder taqbaylit, ma couramment, mais asmi d-usiɣ ɣer milieu, llan Waɛraben. Ad tuɣaleḍ, ama inconsciemment, ad trefdeḍ les paroles-nsen ayɣer? Inconsciemment. Mais ma d-awḍeɣ tnaṣlit-inu, par exemple, nhedder akka ɣef tmaziɣt-agi, ḥaǧa, ur zmireɣ ad zzenzeɣ nnif-iw. Tfehmeḍ-iyi-d? Ɣas par exemple, t'exprimes que les amis, lǧiran, xaṭer bac akken ad teddu tmɛict-inu à l'aise. Ad tedduḍ yid-sen. Ma tawḍeḍ ɣer ṣṣeḥ, ɣer tnaṣlit, par exemple, ad qqimeɣ akka d Waɛraben ad heddren akk, lliɣ akk s taɛrabt. Nekk, je ne suis pas obligée ad hedreɣ yid-sen s taɛrabt, ma yella arraw-nsen heddren, ad tebɛeɣ imawlan-iw, tanaṣlit-inu. Mais ma ɣas akken, nekkini ɣur-i iles, ad tadaptiḍ akk d lmilyu i tɛiceḍ. Mais nekkini azul-agi, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, neqqar lxir, lxir, s lxir, azul-agi, armi après, xaṭer nekk imawlan-iw di taddart i d-kkren, ur ssinen ara azul-agi. Mais beṣṣeḥ, tura i t-nessen, ma nafeɣ tajmaɛt akka, ssalamu ɛlikum, ɣas azul fell-akent. Yiwet tenna-yi-d a madame, acu-t wazul-agi, ssalamu ɛlikum, teddi lḥasanat, nniɣ-as kemm ad tawiḍ lḥasanat, nekkini, kemmini d taɛrabt, nekkini d taqbaylit, kemmini tayeḍ d taqbaylit, tebɣa ad d-iniɣ ssalam, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ azul. Tenna-yi-d d acu i d-iffeɣ, nniɣ-as kemm ffeɣ-d ɣur-m d ajdid, nekk ɣur-i d aqdim, ur t-ssineɣ ara. Ur yestal, ula d ɣur-i ur t-ssinen ara, mais avec le temps ssneɣ-t. Ur ttlumuɣ ara imawlan-iw. C'est pour ça i d-nniɣ nekkni, wacu i nferreḍ di tnaṣlit-nneɣ, ur nettnadi ara d acu-ya. Nxuṣṣ. Akka, ay d-fkiɣ l'exemple. Ad tafeḍ snat n leḥwayeǧ. Llan les tissus ttruḥun si Lezzayer. Wagi d ṣṣeḥ, balak atan tina Nawal-nni, tameṭṭut am nekk ttruḥun les tissus si Lezzayer. Ttaɣen-ten-id imawlan-nneɣ si Fransa. Ma t-id-taɣeḍ di Lezzayer, Mirabeau, lkettan Mirabeau yettruḥ ar Fransa. Ma t-id-taɣeḍ si Fransa, yesɛa lqima-is. Ma t-id-taɣeḍ di Tizi Uzzu, ur yesɛi ara. Tfehmeḍ-iyi? Safi, c'est le système-agi d-ikecmen zzux, teẓra, tḥerfeḍ yiwen iheddren s trumit, yesɛa lqima, yesɛa ccan, xef win iheddren s teqbaylit, win, d acu-t i yesxerwḍen, ṣṣeḥ, d acu i d-nniɣ, ikcem-d leḥya, kul wid yettsetḥin s tnaṣlit, mxallaf ma yella tu es fier d acu telliḍ, akk ma yella tettsetḥiḍ d acu telliḍ. Tanemmirt a Sayer. Nawal? Aql-in daya. Tzemreḍ ad s-tiniḍ i baba-m azul? Neɣ baba, tura, Tura neqqar-it, tura nḥemmel, ma zik-nni la radio, déjà mi d-hedreḍ akka aṭas i iheddren s taɛrabt, win iheddren deg arabisé s taɛrabt, taqbaylit arabisé, wala deg tesrumit. Mais zik, même di la chaîne 2, la chaîne 2 zik-nni win i s-isellen, la plupart d taɛrabt, ihedder s taɛrabt. Non, heddreɣ ɣef lweqt-agi, a Nawal, ur d-heddreɣ ɣef iseggasen iɛeddan. Ẓriɣ, non, ẓriɣ, zik yakan akka, wid akken. Ad k-fkeɣ amedya, neɣ si baba azul, ad k-iqqar mačči brtv telliḍ. Xaṭi tura ur neɛri serreḥ tura wazul, tura yeqqel akk les Chinois qqaren azul. Voilà. Xaṭer d nekkni ara yesqedcen, nekkni ara yesqedcen imeslayen-nni, ɣas nettɛawad, ad nehder. Tura tani yemma, tura teqqel-d akk neqqar mama. Ɣas aql-aɣ d dderya, tura i d-inin mama, papa, yemma d baba, tura qrib ad disparaît. Anɛam. Ilaq ad teẓrem belli irkelli ttawilat-agi-nni n taywalt akked d isem-is n isadraren n tilivizyunat, d nutni d imezwura i yesseḥfaḍen, axaṭer mi ara teqqimeḍ deg uxxam ad tesleḍ i ṛṛadyu, ayen i d-nnan neɣ ayen ad d-tɛiwdeḍ deg uxxam, d ayen ara tesliḍ, ayen ara tesleḍ nnan-t-id dinna. Dɣa d ayen i k-d-yenna baba-k, mačči deg brtv telliḍ. Nekkini ad d-fkeɣ kan yiwen umedya, imi lliɣ deg ṛṛadyu tis snat, tagi teḍra-d 1989, nniɣ-d masawat timsiwin masaw azul. Iṣubb-d unemhal, directeur la chaîne 2, yenna-d ma yella tfehmem yemma-m acu d-nniɣ, xaṭer netta déjà ur yefhim ara. Nniɣ-as ma ur tefhim ara, ad s-d-ɛiwdeɣ azekka, ad s-d-ɛiwdeɣ sellazekka, akkagi alamma yekcem. Tura nuɣal nhedder, ma ad neqqar kra imeslayen s tmaziɣt, nettɛawad-iten-id s trumit neɣ s taɛrabt i wakken ad ten-issinen medden. Ad uɣalen ad ten-id-qqaren. Mačči d la publicité nxeddem i tefransist neɣ i tutlayt nniḍen, maca ma yella nkompliksi, ad t-id-nini ass amezwaru, ad ɣ-d-inin acu ad d-tiniḍ, ulac wa k-ifehmen, ad nessusem, yettusemma ula d nekkni nɛemmed i wakken ad tenger teqbaylit. Ha-t-an, cbabi. I tura acuɣer i teqqar azul déjà, qqaren ṣṣḥab n Twareg, qqaren ahul, ṣṣḥab n Icawiyen ahul. Imken acuɣer d azul, mačči d ahul? Parce que ẓriɣ la définition à peu près amek i d-yusa wazul-agi, ɣur-neɣ akka s leqbayel qqaren azul. Mačči ara nekkni, xaṭer. Mačči ara nekkni, mais wagi, c'est un autre débat. Srid kan, xaṭer tura nekcem ciṭuḥ di la source. Nekkni d acu aseqdec imeslayen, d acu d-neɛna awal, akken ad fkeɣ awal i Ḥamid Dayna, newweḍ-d ar taggara. D akken tikwal, nniɣ-d akken, xas ad nissin awal s teqbaylit, mi nettruḥ ar trumit, neɣ nettruḥ ar taɛrabt. Xaṭer tikwal, nekkni neqqar kan, ma mugi ɣer akka taɛrabt-agi, dɣa neɛmed d agejdur, sliɣ ṛṛadyu Tizi Wezzu, sliɣ kullec i teqbaylit. Neɣ mi ara taqbaylit, daɣen, sliɣ wigi heddren s trumit, xas yella wawal-nni, tura tikwal, akka yezmer ad k-ixdeɛ langage, ur tettafeḍ ara ameslay-nni iban. Ayen yeɛnan akk ayen yeḍran, mi llan imeslayen ttruḥen-aɣ. Donc ahat annect-agi daɣen, même nekkni, zeglen nhedder-d ɣef Kamel Arezzi, nemmeslay-d ɣef le pouvoir. Wigi iban, wigi d iɛdawen. Mi tikwal daɣen, nekkni daɣen nexdeɛ iman-nneɣ. Ama d ismawen i nefka i dderya-nneɣ, ama d tutlayt-agi nesseqdac yal ass daɣen, ur tt-nesseqdac ara akken ilaq. Ur tt-nesseqdac ara, nekkni, déjà, neɛref akka i d-tenniḍ akka taqbaylit, taṛumit tura i iserrḥen, tura imawlan-nneɣ, nekkni zik asmi nehder imawlan-nneɣ, ur ssinen ara, ur ssinen ara, ur ɣrin ara, on est obligé ad nehder s teqbaylit. Mi tura meḥsub akk tura medden akk ruḥen ar likul, ɣran akk, kecmen akk, ur ɣrin ara, mwa s nekkni ɣran. Neẓra belli fehmen-aɣ-d, nenna-yas s taɛrabt neɣ nenna-yas s tṛumit, fehmen-aɣ-d. C'est pour ça i neqqel nekkni, daɣen neqqel nesruḥu, ntettu umbeɛd imeslayen-nni. Tura nekk tura, ma as-tiniɣ, weltma attan tura attan di tmurt, arraw-is, as-inin aɣ-aɣ-d lalwan. Ur s-teqqar ara ini-d aɣ-aɣ-d, ẓriɣ amek i s-neqqar, les couleurs, d'ailleurs. Mi tura as-iniɣ, mama, initen, initen, aqad ad ɣren. Ma as-iniɣ iyi-d qalamun azraqun. Nettat tefhem-it, ur s-teqqar ara ini-t-id s teqbaylit. Tefhem-it, dayen tefhem d acu ara s-d. Akka i ɣ-ttruḥun imeslayen, déjà taqbaylit aṭas i tt-ittruḥun. S wannect-agi, xaṭer fehmen, zeɛma nniɣ-ak imawlan-nneɣ zik ur ssinen ara, on est obligé ad s-nehder s teqbaylit. Même widak n daki, widak iqbayliyen i d-iruḥen zik ar daki, neɣ Fransa, neɣ anda iruḥen, ruḥen-d ur ssinen ara taṛumit. Walaɣ dderya-nsen heddren taqbaylit, axaṭer ils sont obligés ad heddren imawlan-nsen s teqbaylit. Tettarra-yasen-d ur tefhim ara taṛumit. Mi yewweḍ lǧil-agi n tura nekkni akkit, dderya nfehm-asen d acu ad d-qqaren, neqqar dderya-nneɣ fehmen, ur d-ttarran ara. Fehmen s teqbaylit, ihedder deg uxxam, mais ur yi-ttarran ara s teqbaylit, ttarran-iyi s tṛumit. La plupart du temps, la télévision, deg l'école, gar-asen d taṛumit, mais c'est rare ad tafeḍ nekkni, pardon, yerna ɣur-neɣ akka s Leqbayel, ttwaliɣ Aɛraben heddren taɛrabt-nsen, aṣlen di tmurt, di Lezzayer i d-kkren, neɣ di Lmerruk, neɣ deg wanda. Wagi c'est un défaut sɣur-neɣ i d-yekka. Tanemmirt a Nawal. Ḥamid. Ugur-agi, Saɛid gma, ugur-agi, ar ɣur-i, nekkini c'est un complexe. Ah, Ḥamid, même tikwal, par exemple, srid kan. Par exemple, ma nessired i tmeṭṭut-ik neɣ i tmeddakelt-ik neɣ ma ara s-tiniḍ je t'aime, i yesɛa ciṭuḥ plus fort que s-tiniḍ uyreɣ-kem. Ini-ak yiwen uyreɣ-kem-agi, ini-ak tewwi ma, ini-ak même la romantisme-nni tekkes-aɣ. Nekkini, ay d-yenna kan, xaṭer, amek akken, akken taswiɛt, tasuta, akken mi d-tenna tura Nawal, mi d-tehder qalamun azraqun, akka, akka. C'est-à-dire, tameṭṭut-nni i yellan tɛac matan di 80, tewwi-d ayen i s-d-ǧǧan, i s-d-fkan widan yellan di, Ḥamid, a Ḥamid, oui, a Ḥamid. Tura tuɣaleḍ ama, neɣ la période n Cadli akked Bumedyen dayen. Ad nehder ɣef tura. Ayɣer? Oui. Ayɣer tura? Tayri. Tayri, tura ur ẓriɣ anta tizlit-nni, ahat parmi gar-awen ayen, tinna-yas tcebḥeḍ a zik, par exemple, icennayen qqaren lḥubb-iw, akka? Awal si lḥubb-agi, uɣal akk neẓẓar qebbani. Mais asmi yekcem wawal-agi n tayri, d ayen yuɣal vulgarisé. Ass-agi, ma d-tini, normal, mačči d ayen. Mais zik d lḥubb, lḥubb-agi déjà yessexlaɛ mi ara d, mais tayri yecbeḥ. Yuɣal vulgarisé avec le temps. Ayɣer imeslayen-agi nniḍen, d acu i d-qqareɣ tura, meḥsub seqdacen yal ass, xaṭer meḥsub mačči taxrikt licence académique di l'université, neɣ txedmeḍ conférence, neɣ teɣreḍ adlis, neɣ langage n littéraire, wagi ara i-terrif. Mais llan imeslayen, llan ar ɣur-neɣ, ur ten-nessexdam ara, nettawi-d anda nniḍen. Oui, bien sûr, a Saɛid, Ma teqqareḍ kečč lḥubb-iw, akken ixdem Muḥemmed Ɛlawa, par exemple. Non. Illa wawal-agi n tayri, d tayri icebḥen, c'est vraiment tayri icebḥen, bien sûr, neɣ tella tekcem-d temsalt-agi n complexe. Acuɣer? Xaṭer ma-n imusnawen-nneɣ beɛd, igad yettdafaɛen ɣef tmaziɣt, igad zeɛma iqeddcen ɣef tmaziɣt, ttmeslayen parfois akka gma d-imeslay, neɣ même arraw-is ur sen-yettmeslay ara tamaziɣt, yettmeslay-asen taṛumit, ur yettmeslay ara taɛrabt, mais yettmeslay en français. Nekk walaɣ-ten, ẓriɣ-ten, aql-aɣ deg Lezzayer, di tmurt i nettɛici, ttwaliɣ-ten akkagi, qeddcen ɣef tmaziɣt, mais ayen sen-heddren, aqcic n 5 snin, 6 snin, 7 snin, eh ben, nettmeslay-asen s lefransi, s tṛumit i sen-ttmeslayen. Ayɣer zeɛma atan bac ad izuxx, bac akkenni, soit des sociétés d'éducation, ahni Rebbi mmi-s akter n wiyaḍ, ur ẓriɣ ara amek i ttwalin. Ayagi, voilà, dani ad d-yawin ugur, même di sser zdat, xaṭer ad ikemmel wannect-agi. Ma yella ulac aseḥbiber, ma yella ulac ttawilat i nezmer ad neṭṭef gar ifassen-nneɣ, ayagi ad yawi usyax. Et par rapport ar lǧiran-nneɣ Imeṛṛukiyen, c'est le contraire. Imaziɣen n Lmeṛṛuk, non. C'est tout à fait le contraire. S tutlayin-nsen merra, akka, s les dialectes, s les variantes-nsen, ad twaliḍ Amarukan, exemple, igad d-ikkren deg idurar neɣ acu, tqeṣṣreɣ akkagi, igad iwala nekkini, ttqeṣṣiren akka, heddren tameslayt, xas di lḥers, surtout tura normal et tout, qqaren tamaziɣt et tout ça, mais normal, mačči d imusnawen-nneɣ imeqqranen i yettmeslayen, voilà. Ur nehder ɣef imusnawen, hedreɣ-ak-id ɣef igdud, ɣef uɣref. Aseqdec. Deg Imaziɣen n Lmeṛṛuk sseqdacen aṭas, tekcem aṭas taɛrabt di tutlayt-nsen. Eh, bien sûr, non, sur le plan, bien sûr, sur le plan, win tekcem, mais aqcic amecṭuḥ yeḥfeḍ la langue-ines, yeḥfeḍ tutlayt-ines par rapport i uqcic-nneɣ amecṭuḥ yeḥfḍen, yectun di tutlayin nniḍen déjà di la crèche. Voilà, je sais. Tanemmirt a Ḥamid. Sufyan, aql-i ttnafak yis-k. Ad nuɣal, ad nuɣal ur tḥab rrif. Aql-i hetta ya Saɛid. Ḍafar Barabah. Trid-d ṣafi. Ad iruḥ ad ilab abalun, neccin. Ṣḥab Rrif, aql-i ttɛiceɣ yid-sen, aql-i xeddmeɣ ɣur-sen. Ṣḥab Rrif, ad heddren s taɛrabt, ur sen-neqqar ara akk d Imaziɣen. Kif xir nekni, wala nitni. Nekni ma nhedder s taɛrabt nettban. Nitni ur ttbanen ara yakk. Tfehmem? Tuggadem. Ad d-nuɣal ɣer Leqbayel. Nekni s Leqbayel, ad d-teẓreḍ a mmi-s n tmurt-iw. Leqbayel conditionnés. Nettwaḥegger. Ad d-teẓreḍ belli si 62 nettwaḥegger. Nettwaḥegger. Ayen akk i d aɣ-iḍerrun. A Sufyan, a Sufyan, tuɣaleḍ-iyi-d, ayɣer tura Sufyan ur s-iqqar ara i mmi-s iḍ ameggaz? Ayɣer ur s-teqqareḍ ara? Ar tufat. Muqel, semmeḥ-iyi. Muqel, semmeḥ-iyi, ad k-d-iniɣ ayen. Ila k-d-yehdren akken, aql-i ugareɣ-k di leɛmer. Asel-d. Ur teẓriḍ ara, a Sufyan. Sûr, axaṭer nekk dépassé 50. Donc, ini, asel-d. Akken i yexdem baba-k ad txedmeḍ. Ur d-ufan ara ibabaten-nsen ad xedmen akken ugaɣ. Ur ufan ara ibabaten-nsen ad xedmen akken. Ad k-d-rnuɣ, les comités de village acu xeddmen? C'est très, très important. Un comité de village, un comité de taddart, c'est très important. Ils peuvent faire beaucoup de choses. Les comités de village, armi d melmi kan i d-uɣalen. Llan disparus akk. Tella tmurt n Leqbayel, nekkini ruḥeɣ ɣur tmurt, wwiɣ-d leɛǧeb di lmux-iw. Ufiɣ nnijen ad tekkreḍ di tlemmast n taddart. Tessebḍem akk akka-agi. Di tlemmast n taddart, daxel n tejmaɛt kkaten tibyirin. Ẓriɣ ad twaliɣ akka s wallen-iw ur umineɣ ara. Newweḍ akk akka-agi. C'est pas possible. Mačči d la morale, a Sufyan, win yebɣan ad yesɛu la bière, mačči d... Jeune homme, jeune homme. Ma k-iruḥ nnif, amek akka i d-hedreḍ s tmaziɣt ma yella leqder ulac? Win yessen lbira, par exemple, ur yesɛi ara nnif. Ḥasin, ḥasin. Ur wwiḍen ara xedmen akkenni, armi yakk irgazen i ttqadaren, ugad iɣran, ugad itaqlen, ugad ifehmen, yiwen iruḥ yezdeɣ di Tizi Wezzu ville, yiwen iṣubb en ville, mkul yiwen anda i yezdeɣ, ggran-d kan meskatin igellilen, ggran-d msakit, ugad msara di tudrin, yeffeɣ-iten leɛqel. Yeffeɣ-iten leɛqel. Atan ad k-d-hedreɣ, par exemple, le Canino, le village-inu, yella le comité zik très, très bien organisé akk-nni, umbeɛd segmi d lexṣaṣ, la crise, la crise, ugad-nni i ifehmen akk-nni, mkul yiwen s anda i yerwel. Wa yerwel ɣer Tizi Wezzu, wa yerwel ɣer Lezzayer, wa iruḥ akka, wa iruḥ akka, armi teqqim taddart tbibbi, ḥaca ugad n msara, ugad n tara msakit ulac. Yeffeɣ-iten leɛqel, ur ẓrin ara akk d acu xeddmen akk. Rran-tt i ẓẓeṭla, rran-tt i ccrab, rran-tt i... Donc, ad truḥeḍ ɣer ugad-nsen, thedreḍ s tmaziɣt, ad k-id-regmen. Ad k-id-regmen. Donc, ilaq ad teẓreḍ belli yella, muqel, tella la crise, le chômage, iwet deg-neɣ. Leqbayel i yesɛan idrimen, Leqbayel i yesɛan deg uqerru-nsen, ugad fehmen, ur ẓrin d acu i la xeddmen, lhan d yiman-nsen. Il faut toujours, les débats-nni-inek, il faut insister f annect-agi. Aqbayli i yesɛan idrimen, i yeɣran, i yesɛan leɛqel, ilha-d kan d yiman-is, uɣalen c'est des égoïstes. Leqbayel uɣalen c'est des égoïstes, lhan-d kan d yiman-nsen. Ad tafeḍ Aqbayli Tizi Wezzu, yeɣra, yefhem, yesɛa idrimen, yezdeɣ Tizi Wezzu ville, ad tafeḍ 10 ans ur iruḥ ara ur village-nni-ines. Tanemmirt-ik a Sufyan. 30 kilomètres si Tizi Wezzu, 30 kilomètres, ad tafeḍ 10 snin ur yuli ara ur taddart-is. C'est un autre débat, mais maɛlic, tanemmirt a Sufyan. Di Tizi Wezzu, ay yekkat, ikcem di politique, tamaziɣt teǧǧa-tt. Maɛlic, voilà. Tamaziɣt teǧǧa-tt. Aɛraben faqen-aɣ. Aɛraben faqen-aɣ. Maɛlic tura, d ayen a Sufyan, maɛlic, bedda taggara n tedwilt, surfeɣ, surfeɣ. D ayen, mon dernier, awal n Ɛmer, nniɣ-t-in dagi. Mon dernier. Mačči ara bukka d-terniḍ. Aqal kan, ilaq ad ẓren Leqbayel. Asma, ilaq ad ẓren Leqbayel. Aɛraben, ṣad acu i s-id-axifen, ṣad acu i s-id-axifen bac ad ɣ-dominin, neɣ bac akken ad nṣelḥ seg-sen, nif-iten di kullec. Ilaq Leqbayel, ils vont prendre conscience de ça. Ah, non, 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 non. C'est grave ce que vous dites, hein, monsieur, hein. Ah, non, c'est vraiment grave, ah, non. S'il vous plaît, a Ḥamid, s'il vous plaît. Ah, Sufyan, tfukkeḍ? Awal taggara, ay Akli. Sin wawalen. Ay Akli, sin wawalen. Deg wa Sufyan ass-agi ɣra. Tutlayt ay tettḥaraben d arraw d tarwa-s. Tarwa ilaq ad teddukel i wakken ad tizmir i tlufa. Nekkni di lexṣaṣ di tdukli i s-tnuɣ, d imi nesɛa iɣisan ansi d aɣ-d-kkaten yiɛdawen. Xaṭer yemmer ur nesɛi ara iɣisan ansi aɣ-d-kkaten yiɛdawen, tili aql-aɣ nuẓi ar zdat. Tanemmirt ay ameddakel. Nawal, sin wawal ma ulac aɣilif. Taggara. Akka d-nniɣ, taggara kan, s yiwen umeslay zgelli sliɣ-as, yenna-yak ma ara ketbeɣ s tmaziɣt ulac ma ad t-id-ifehmen. Tzemreḍ ad tketbeḍ s tmaziɣt, ṣṣeḥ. Xaṭer s daya kan, mi kan ulac ma ara t-ifehmen, ad tketbeḍ s tmaziɣt, mi tzemreḍ ad s-d-ternuḍ s taɛrabt neɣ s trumit d amecṭiṭuḥ ad t-fehmen. Ṣaḥit pour le débat-kini, yelha, ttmenniɣ akk i Leqbayel ad ṭṭfen afus, nutni kan ay, ma tkemzeḍ ara iman-ik, ulac win ara k-ikemzen. D wagi. Zahya. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, akken i s-yenna, ẓer, cfiɣ wi s-yenna, ma nebɣa taɛkemt ad tifsus, ilaq ad neg afus deg ufus. Ma nebɣa ad nban tesma gar leǧnas, nekkni Leqbayel txuṣṣ-aɣ tagmat, ilaq ad neg tagmat. Ma nesɛa tagmat n wagar-aneɣ, ad nessaweḍ s acu nebɣa. Ma ur tt-neg ara tagmat-agi, akka ad neqqim. Tanemmirt a Zahya. Ḥamid. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-agi, ass-nni, ncallah. Iḍ ameggaz, salut a Zahya. Ḥamid. Nekkini, ttawil ayen ẓriɣ belli ilaq qbel ad nẓer medden, ilaq ad nkritik qbel iman-nneɣ, ad nwali sani newweḍ, sani nessaweḍ, d acu-yaɣ, amek ad nesked ayen nniḍen. Tanemmirt. Tanemmirt a Ḥamid, tanemmirt, Sufyan, Akli, Zahya, Nawal, nessaram Ḥusinat, nessaram awal igerrzen. Donc, aɛessir ass-nni, qal nebda-tt-id Nawal Saɛdawi, ass-a fak Nawal Saɛdawi, mi s-nɛam deg ɣef Maṣer, donc, tt-id-rɛa tikkelt taneggarut belli d yiwet n tmeṭṭut ɣef izerfan n tmeṭṭut di tmurt n Maṣer, temmut, leɛmer-is 90 sna. Akken i d-tebdu imenɣi, deg wasmi tella meẓẓiyet, armi d asmi ɛeddan C'est une psychiatre. C'est une psychiatre, ça. Exactement. Donc, tessaru d ayen, d tameṭṭut yennuɣen, voilà. Donc, d tameṭṭut i ilaqen ad tili d amedya. Donc, tikwal, xaṭer ma sin yiwen, ayɣer d-wwiɣ-tt-id mi sɛiɣ deg Sonia, tikwal ma yesneɣ yiwen, ad s-iqqar weḥd-i lliɣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Xaṭer tikwal, tzemreḍ ad tiliḍ weḥd-k, mačči i lebda. Mi llan lɛibad, tiktiwin-nni-inek ar zdat, ad aɣent, ad d-yas lweqt, tasuta nniḍen ad tt-terfed. Tamsalt-agi n teqbaylit, bdan-tt-id yiwen, sin, rebɛa, 12, 20, ass-agi tuɣal d tamsalt n yirgiwen. Donc, lɛebd yettnaɣen, ur ilaq ara ad yayes. Tewwur-s ahat i d-hḍeṛ ɣef Nawal Saɛdawi, nessaram daɣen, d amedya-agi, ad tili d amedya i tlawin-nneɣ d yergazen-nneɣ di tmurt. Donc, ahat, nessaram, nehḍer-d ɣef wayen ilaqen ssmana-agi, ahat nessaram armi ssmana nniḍen. Ma ulac acu yellan, ad nuɣal ar, xaṭer des fois, askasi-agi, toujours akka i s-qqareɣ i Sonia, di yal tikkelt, mi ara nefteḥ, mi ara nehḍer ɣef uskasi, nettelli tawwurt i uskasi nniḍen. Xaṭer seg ihḍer-d Sofia, Nawal, Zahya, aṭas n leḥwayeǧ. Mačči yal tikkelt ma ad nehḍer ɣef uskasi, aṭas n temsal. Mi wi yufan ad nehḍer akka ɣef temsal, xaṭer ẓriɣ belli tamaziɣt aṭas n wudmawen i tesɛa, ugar n Lezzayer, mačči d yiwen. Mi nessaram di yal askasi, ad nettemlili, ad nettmeslay, ad nettembaddal tiktiwin, wa ad iḥeṭṭeḍ ar wa. Si ar ass-a, ttḥadaret iman-nwen. Iḍ ameggaz, ad sɛeddaɣ awal i Sonia. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt-ik a Saɛid, tanemmirt yakk i wid i d aɣ-d-yeslan, i d aɣ-d-itebɛen tisegllin almi d tura, tanemmirt i Zahya, Nawal, Akli, Ḥamid akked Sufyan, ula d nekkini bɣiɣ ad d-rnuɣ awal ɣef Nawal Saɛdawi, wigi i s-yennan ad truḥ ɣer laxert, ad truḥ ar tmes, times n ǧahennam ara tt-yeččen. Ad sen-iniɣ, tiwwura n lǧennet akked tiwwura n tmes, tisura-nsen mačči deg ifassen-nwen i llan. Dɣa Nawal Saɛdawi, ad tt-yerḥem Ṛebbi, tinna i d-yennan belli ccṛef n umdan, ama d argaz ama d tameṭṭut, d tidet, d awal n tidet, mačči d lekdeb, d nniya, d ayen i yelhan, d wagi i s yezmer umdan ad iɛic, mačči d bu sin wudmawen i yesɛan cceṛf. Nettat tennuɣ imi tella tedder, ur qbilen ara tiktiwin-is, mi temmut bɣan ad tt-ssimsen, ad yehdu Ṛebbi lɛebd-is. Tanemmirt-nwen yakk i kenwi d kennemti i d-iddan yid-neɣ. Timlilit yid-wen ddurt i d-iteddun deg uskasi nniḍen, lakk tmirant deg usadrar n Numidya. Ar tufat.